صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Lanjutan pengajian baroe nyoe mantong teuntang syarahan daripada kalam hikmat ilikot ka dua uroe gohlom habéh. Mantong berkenaan teuntang masalah cerita-cerita salafus saleh ataupun ulama-ulama saleh awai, nyang mana ureuëng nyan dalam mahabbah kepada Allah, menjaga adab kepada Allah, trok bak perbuatan nyang secara zahir syariat perbuatan nyan hana geuanggap salah, tapi lé ureuëng nyan geuanggap nyan bahagian daripada dosa. Uroe nyoe bak nomor halaman 55, bak waqala Abu Sulaiman Ad-Darani. Waqala Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu an, auhallahu ta'ala ila Daud alaihi salatu wassalam, "Inni innama khalaqtu syahawat li du'afa'i khalqi, fa iyyaka an ta'allaka qalbuka minha bi syai'in, fa aisaru ma u'aqibuka bihi an ansakha halawata hubbi min qalbik." Wa fi akhbari Daud alaihi salam, "Ya Daud, tamassak bi kalami wa khudh min nafsik li nafsik, la tu'tiyanna minha, fa ahjabu mahabbati anka. Iqta' syahwataka ilayya, fa inni innama abahtu syahwati li dha'afati khalqi. Ma balul aqwiya ayanalu syahwat, fa innaha tanqadhi halawata munajati. Fa inni lam ardha dunya li habibi wa nazahtuhu anha. Ya Daud, la taj'al baini wa bainaka aliman sukran bihubbiha yahjabuka bisukrihi an mahabbati. Ulaika qutta'ut tariq ala ibadil muridin. Ista'in ala tarki syahwat bi idmani saum. Ya Daud, tahabbab ilayya bi mu'adati nafsik wamna'ha syahwat anzur ilaika. Wa taral hajba baini wa bainaka marfu'atan." Berkatalah Abu Sulaiman Ad-Darani, semoga ridha lé Allah padanya, mewahyu oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Daud alaihissalatu wassalam, yang isi wahyunya, "Inni innama khalaqtu syahwat li du'afa'i khalqi." Sesungguhnya aku, hanya saja aku ciptakan syahwat itu li du'afa'i khalqi, bagi orang-orang yang lemah daripada makhlukku. Ni syahwat nyan keu ureuëng nyang leumoh, keu ureuëng leumoh, adak surah geutanyoe sibagian kursi ruda, tungkat. Kursi ruda, tungkat, keupeue geutanyoe teuga. Nyang peureulée tungkat, peureulée kursi ruda kan keu ureuëng leumoh, hai jak lé. Meunan cit syahwat geupeugét lé Allah Taala nyoe keu makhluk-makhluk nyang leumoh. Ka salah pakai, jak pakai lé ureuëng nyang teuga-teuga. Karena syahwat meunyoe secara umum lagée lôn peugah baroe, makna jih meunyoe secara lughat kan sesuatu yang tainginkan, syahwat. Dalam bahasa Arab, kecenderungan jiwa terhadap apa yang dikehendakinya nyang kheun syahwat. Mana sebahagian lam kitab lagée lam Adabul Mufrad na geufarak peugah. Beda hawa ngon syahwat. Meunyoe hawa nyan mukhtas bil ara wal i'tiqadat, meunyoe syahwat mukhtas binailil ladzat. Jadi, persoalan yang menyangkut dengan keyakinan atau pandangan, nyan kheun hawa. Pandangan geutanyoe ataupun keyakinan geutanyoe yang memang kon lagée tuntunan syarak, nyan kheun hawa. Lagée ureuëng kafé musyrik nyang item ikot peue nyang geusampaikan lé Nabi keunan. Nyan kheun karena itikeuet awaknyan ipeuturot lagée hon awaknyan. Meunyoe syahwat nyan terkhusus dengan nailil ladzat, meraih kelazatan atau mendapatkan kelazatan. Syahwat nyoe natijah daripada hawa. Syahwat leubeh khusus, hawa leubeh umum. Kemudian syahwat na syahwat insani, na syahwat hayawani, na syahwat mazmum, na syahwat mamduh. Syahwat mamduh, syahwat yang bersumber daripada Allah Taala, dari ajakan Allah Taala. Nyoe nyang kheun nyan, nyan kheun syahwat mazmum. Syahwat insani yang bisa dikendalikan oleh akal. yang menghasilkan hal-hal yang positif. Ya, syahwat hayawani yang tidak dikendalikan oleh akal biasa menghasilkan hal-hal yang negatif. Yang gambaran daripada syahwat. Jadi, dalam pesan-pesan Allah Taala kepada Nabi Daud yang geunakal oleh Abu Sulaiman Ad-Darani, riwayat oleh Abu Sulaiman, bahwa Allah Taala berpesan kepada Daud, Nabi Daud, bahwa lôn cipta syahwat untuk keu makhluk yang lemah. Fa iyyaka, maka jauhi olehmu, hai Daud, bahwa tergantung hati kamu, terpikat hati kamu nibaknya syahwat dengan sesuatu. Fa aisar ma u'aqibuka bihi, maka yang paling ringan barang aku hukum kamu dengan sebab terikat hati dengan syahwat, an ansakha halawata hubbi min qalbik, bahwa aku hapus akan manis rasa cintaku daripada hati kamu. Jadi, hukuman paling ringan keu ureuëng nyang terpikat até dengan syahwat, menurut yang disampaikan kepada Nabiullah Daud, yaitu Allah akan geubri hukum geuhapus halawah mahabbah. Jadi hana lé mahabbah kepada Allah. Leubeh mahabbah kepada dunia, leubeh mahabbah kepada makhluk, leubeh mahabbah kepada alam. Jadi geuhapus rasa mahabbah kepada Allah. Nyan dalam pesan-pesan cinta dari Allah kepada Nabi Daud. Jadi, kalau ingin mencintaiku, kata Allah, harus hindari keterpikatan até dengan syahwat. Karena meunyoe ka terpikat até dengan syahwat, akan lôn bri hukuman paling ringan, yaitu geuhapus rasa mahabbah Allah nyang na dalam, rasa mahabbah kepada Allah nyang na lam até Nabiullah Daud. Nyan dum keu Nabi lagée nyan tekanan. Geutanyoe umat kan leubeh-leubeh lom. Jadi, meunyoe ingin mencapai mahabbah Allah, hilangkan dalam hati keterpikatan atau keterikatan hati dengan syahwat. Kemudian, wa fi akhbari Daud alaihissalam, dan sabit dalam beberapa berita ataupun hadis atau cerita yang berkenaan dengan Nabi Daud alaihissalam, dalam pesan-pesan cinta dari Allah kepada Nabi Daud, yaitu, "Ya Daud, wahai Daud, tamassak bi kalami, berpegang kamu dengan kalamku, mumat bak firman lôn," kheun Allah, bék mumat pat laén. "Tamassak, berpegang olehmu dengan kalamku, wa khudz min nafsik li nafsik, dan ambil olehmu daripada dirimu untuk dirimu." Makna ambil dari nafsumu untuk nafsumu, pergunakan nafsumu untuk selalu beribadah kepadaku yang menghasilkan manfaat untuk nafsumu. Ambil dari nafsumu untuk manfaat untuk nafsumu. Ha, jadi bék pergunakan nafsu, karena nafsu nyan hana dapat tapungkiri kan. Memang mandum ureuëng na nafsu ka lheueh geuciptakan lé Allah. Tapi oleh Allah geupeusan pergunakan nafsu nyan untuk manfaat keu nafsu. "La tu'tiyanna minha," jangan kamu turuti, jangan kamu kerjakan atau jangan kamu datangi nibaknya nafsu. Jangan kamu turuti nibaknya nafsu, maka bila kamu menuruti nafsu, fa ahjabu mahabbati, ha, aku hijab akan cintaku daripada kamu. Iqta' syahwataka ilayya, putuskan olehmu, potong olehmu atau putuskan olehmu akan syahwat kamu, putus dari perkara-perkara yang lain. Ilayya, menuju kepadaku. Jadi geuyue koh syahwat kepada perkara-perkara yang lain menuju kepada Allah. Fa inni innama abahtu syahwat li dhu'afati khalqi. Maka bahwa sungguhnya aku hanya saja aku bolehkan, aku ibahah, bolehkan akan syahwat bagi orang-orang yang lemah daripada makhlukku. Maksud lagée pajoh makanan mangat, kan? Pakai pakaian yang indah, nyan geubolehkanlah hukum syarak selama ata nyan hana trok tingkat hareuem atau melampaui batas, tapi nyan geuanggap keu ureuëng-ureuëng nyang leumoh. Meunyoe keu ureuëng nyang ka kuat lagée para anbiya, aulia, ureuëng saleh dan mukarrabin, nyan hana geubolehkan lé ata nyan. Nah, walau secara zahir syarak hukum jih haleue, tapi lam pandangan ureuëng nyan geuanggap nyan satu kesalahan atau satu dosa. Ma balul aqwiya, apa keadaan orang-orang kuat bahwa meraih oleh mereka itu akan syahwat. Ureuëng-ureuëng nyang teuga nyang kuat-kuat, keupeue peureulée beuna, peureulée syahwat. Fa innaha tanqadhi halawata munajati atau tanqusu, sebab na nuskah nyang laén tanqadhi, inoe tanqusu, memang dua beutôi. Karena bahwa sungguhnya syahwat itu dapat mengurangi akan halawah munajahku. Tanyoe munajah ngon Allah, munajah nyan kata lain daripada ibadat dengan Allah. Nyan dapat dikurangi rasa manisnya munajah gara-gara syahwat bunoe. Fa inni lam ardad dunya li habibi, maka bahwa sungguhnya aku, kata Allah, tidak aku restui akan dunia li habibi, bagi kekasihku. Wa nazahtuhu anha, dan aku hapus atau aku bersihkan akannya kekasihku, anha, daripadanya dunia. Ya Daud, wahai Daud, la taj'al baini wa bainaka aliman sukran, sakran. Wahai Daud, jangan engkau jadikan di antaraku dan di antara engkau akan seorang guru yang memiliki ilmu, tetapi mabuk dengan mencintai nafsu. Yahjabuka, yang dapat menghalangi akan kamu dengan mabuknya daripada mahabbah aku. Meunyoe peureulée neuk meugurée, bék mita gurée nyang mabuk keu donya, mabuk keu nafsu. Nyang geupeuingat lé Allah Taala bak Nabiullah Daud, "Jangan engkau jadi di antaraku dan di antara engkau." Nyang keu wasitah antara Allah deungon tanyoe, nyang keu gurée teuh. Gurée murabbi atau mursyid nyan nyang jeuet keu wasitah antara tanyoe deungon Allah. Jangan engkau jadi antaraku dan di antara engkau akan seorang guru alim yang mabuk dengan mencintai nafsu. Yang dapat menghalangi akan kamu dengan sebab mabuknya daripada mahabbahku. Mereka itu qutta'ut tariq ala ibadil muridin. Mereka itu guru-guru yang mabuk kepada nafsu, itulah qutta'ut tariq, perampok di atas hambaku yang telah memiliki keinginan untuk kembali kepadaku. Jadi hamba-hamba nyang ka muridin, nyang ka na iradah untuk kembali kepada menempuh jalan Allah, nyan meunyoe roh salah piléh gurée, roh geumeugurée bak gurée nyang mabok keu donya dan keu nafsu, nyan gobnyan hana jadeh trok geuh, ka ikatak tarék bak rau. Tanyoe dai katak tarék bak rau hana jadeh trok tujuan, ka abéh rampok peue nyang na. Nyan meunan cit gambaran jih, tanyoe meunyoe salah tameugurée roh bak gurée nyang mabok keu donya dan mabok keu nafsu, ka kheueh hana jadeh trok bak Allah. Sabab ka na katak tarék bak rau hana trok lé. Nyang maksud, ulaika qutta'ut tariq ala ibadil muridin. Ista'in ala tarki syahwat bi idmani saum. Ha, minta bantu olehmu, wahai Daud, di ateueh meninggalkan syahwat dengan membiasakan puasa, peukeukai puasa. Nyan salah saboh cara untuk kasrus syahwat. Nah. Cuma tanyoe pakon watée tapuasa hana kasrus syahwat, hana peucah syahwat, karena balas dendam. Sabab biasa makanan-makanan nyang hana watée di luwa puasa, lam puasa mandum na. Bina makanan-makanan mangat mandum na lam puasa. Nyang luwa puasa payah tarumpok, watée lam puasa ka na. Kadang-kadang hana payah meubloe pih na ureuëng seudeukah lom. Ha, nyan balas dendam ukuran bajée bu ka na yo keudeuk. Ha, watée sawo pih nyoe beurokon ukuran porsi jih ringan, nyan porsi beurat. Porsi beurat watée bajée bu sawo. Buka puasa pih lagée nyan. Balas dendam nampak. Buka puasa ngon kanji. Padahai lam kanji nyan breueh ngon kacang ijo. Nyan tanyoe keu ié grah kanji, nyang bu laén lom. Mi caluk laén lom enteuk. Na kulak lom. Makon ka sama lagée tapajoh bu limong boh piréng nyan. Jadi karena cara berpuasa ka hana beutôi lé, dengan cara balas dendam tapajoh makanan, maka jih kon kasrus syahwat, meutamah syahwat dia buat. Sebelum puasa dia meutamah syahwat. Ya Daud, wahai Daud, tahabbab ilayya bi mu'adati nafsik. Cintai olehmu, tahabbab kan wazan takalluf kan. Tafa'ala, tafa'ul, tahabbub. Ti wazan takalluf, berarti harus memaksa diri untuk adanya perasaan cinta. Upayakan cinta olehmu kepadaku bi mu'adati nafsik, dengan memerangi nafsumu. Mu'adah memusuhi. Jadi cara untuk mengupayakan perasaan cinta kepada Allah, lam firman Allah bak Nabi Daud, yaitu dengan mu'adah nafsu, memerangi atau memusuhi nafsu. Wamna'ha syahwat, dan halangi olehmu akannya nafsumu akan segala syahwat-syahwat. Nah, bila sampai trok syahwat bak nafsu. Anzur ilaika, bila kamu menghalangi nafsumu daripada syahwat, anzur ilaika, aku akan memperhatikan kepadamu. Wa taral hajba baini wa bainaka marfu'atan, dan engkau akan melihat tirai antaraku dan di antara engkau marfu'atan, terangkat. Jadi lam pesan-pesan cinta daripada Allah Taala kepada Nabiullah Daud, keu na beberapa pesan-pesan cinta bunoe, antara lain geuyue jauhi nafsu, geuyue berpegang dengan kalam Allah. Lheueh nyan nyoe peureulée mangat bék na peunghalang antara Nabiullah Daud dengan Allah, geuyue jauhi nafsu dan geuyue koh syahwat. Karena syahwat nyan hanya geupeuruntukkan untuk makhluk-makhluk nyang leumah. Berarti hukuman nyang dapat tapahami dalam wahyu tersebut kepada ureuëng nyang peuturot syahwat dan nafsu adalah geucabutnya rasa halawah mahabbah kepada Allah. Hana lé rasa mahabbah kepada Allah. Maka bék tapeugah hana hukuman teupeu, hana hukuman teupeu lam donya, kot le badai hukuman. Nyan salah saboh hukuman nyang geubri lé Allah Taala itu geucabut rasa mahabbah kepada Allah. Padahai mahabbah kepada Allah termasuk perkara yang besar, perkara yang serius, karena dengan sebab mahabbah kepada Allah dapat mendatangkan kedekatan tanyoe dengan Allah dan dapat menghilangkan hijab antara tanyoe dan Allah. Kabeh nyan dalam pesan-pesan daripada Allah kepada Nabiullah Daud. Kemudian sambung Teungku Ibnu Abbad lom, wa qala Ibrahim bin Adham, kheun Ibrahim bin Adham, semoga ridha lé Allah padanya, la yanalar rajulu darajatas salihin hatta yajuza sitta aqabatin. Kheun Ibrahim bin Adham, tidak meraih oleh seseorang akan tingkatan orang-orang saleh sehingga melewati ia akan enam rintangan. Jadi kunci untuk meraih derajat orang saleh harus melewati dulu enam rintangan. Nyoe lewat enam boh rintangan nyan, nyan ka keuh trok geutanyoe bak derajat salihin. Ulaha, yang pertama dari enam boh rintangan, ay yughlaq babul izzi wa yuftah babudz dzilli. Dikuncikan akan pintu kemuliaan, dibukakan pintu kehinaan. Makna dikunci nyoe yu'rad anhu. Di-i'rad. Tanyoe berpaling daripada sesuatu yang mendatangkan kepada kemuliaan. Bék galak teuka ata nyan. Bék meunyoe ata yang menghasilkan kemuliaan cit galak bak tapeuturot. Nah, nyang makna geuyue tôb inoe geuyue kunci berpaling daripada kemuliaan. Makna dibukakan pintu kehinaan mendatangi diri. Meunyoe bak-bak buet nyang menghinakan droe teuh, nyan beugalak teuka ata nyan. Ha, hai makna jih kon peuhina tajak peue istilah jih nyan. Hina maksud lam tasawuf inoe keuh tanyoe beumeuhajat keu Allah, tanyoe bék membangga-banggakan diri dengan manusia, bék membanggakan diri dengan amal dan dengan nikmat nyang geubri lé Allah. Nyan maksud menghinakan diri, kon peuhina-peuhina droe bak ureuëng nyang trok bak tingkat gadôh muru'ah. Kon meunan maksud. Jadi geuyue gunci, geuyue berpaling daripada kemegahan dan kemuliaan, dan geuyue buka diri kepada pintu kehinaan. Nyan kunci pertama untuk mendapat derajat salihin. Kemudian yang kedua, ay yughlaq babun nikmat wa yuftah babus syiddah. Dikuncikan akan pintu nikmat dan dibukakan akan pintu syiddah, kesengsaraan. Jadi bék galak keu nikmat-nikmat. Ha, beugalak watée trok seungsara, watée trok musibah atau malapetaka, beuseunang dan teurimong, beuridha. Bék tanyoe na galak teuh meunyoe ata nikmat-nikmat, meunyoe ata susah-susah, han item galak, malah tasé, nyan bék sampai lagée nyan. Jadi geuyue tôb pintu nikmat, geuyue buka pintu syiddah. Wasalisah, nyang keulhée, ay yughlaq babur rahah wa yuftah babul juhdi. Dikuncikan akan pintu rahah, pintu seunang atau istirahat, dan dibukakan akan pintu meusunggoh-sunggoh. Nah, itu nyang biasa kebalikan jih, le istirahat ngon meusunggoh. Ha, nyoe kon istirahat nyan geuyue gunci. Tengok balik gunci pintu untuk istirahat. Kon gunci istirahat bék na bak tanyoe. Ha, ha. Balik, peuleueh api-api, gunci pintu-pintu bék na soe ganggu, istirahat beudôh sigoe enteuk. Watée karab habéh watée leuhô. Di sigoe teuh seumayang jeuet keu leuhô dan jeuet keu asa. Oh. Jadi puasa nyoe wajéb teungoh kai puasa hana treb. Pane na hék ma wajéb teungoh puasa. Nyan pajoh bu poh-poh roh teh. Jadi puasa nyoe kon pura kheun menghancurkan syahwat. Menambah syahwat. Bak lheueh bu langsung istirahat, nyan beudôh sigoe keudeh rab asa uroe. Nyan meunyoe na rab asa, salah-salah meunyoe roh balek pura kheun golek-golek sigoe teuk keu rab meugreb keudeh. Nah, warrabi'ah, nyang keupeuet, ay yughlaq babun naum wa yuftah babus suhri. Ha. Dikuncikan akan pintu tidur dan dibukakan pintu bergadang. Ha. Watée malam bergadang, bergadang untuk qiyamul lail, peudong malam seumayang tahajud. Kalau lôn ngon medsos, ngon media sosial. Tanyoe bergadang cit ngon media sosial lé-lé teuh. Wal khamisah, nyang keulimong, ay yughlaq babul ghina wa yuftah babul faqri, dikuncikan pintu kekayaan dan dibukakan akan pintu kefakiran. Bék tamati-matian mencari sesuatu yang untuk mangat kaya tanyoe, nyang ka tabuka pintu kekayaan. Ha, tapi tabuka pintu kefakiran, tagunci pintu kekayaan. Nyan maksud jih hana meunentang, kon makna hanjeuet mita usaha. Maksud jih bék sampai ngon usaha nyan jeuet keu meulalaikan geutanyoe, bék sampai nyan tajadikan tujuan utama. Aneuk nyang keenam, ay yughlaq babul amal wa yuftah babul isti'dad lil maut. Nah, dikuncikan akan pintu angan-angan dan dibukakan akan pintu mempersiap diri bagi mati. Jadi, bék le angan-angan lam udeb. Di setiap hari tanyoe taanggap droe teuh singoh bakal dijemput maut. Jadi, deungon na prinsip lagée nyan, berarti akan tapersiap diri untuk beramal. Siap diri untuk beramal, taanggap nyoe kadang singoh, kadang singoh. Jadi, sabe-sabe kadang singoh. Jadi, hana meurumpok jak cét langét nan, hana meurumpok jak pike udeb sampai 2020. Wa qala Ibrahim Al-Khawas, kheun Ibrahim Al-Khawas radhiyallahu an, "Kuntu fi jabali Lubnan." Adalah lôn fi jabali Lubnan, pada Jabal Lubnan. Jabal Lubnan nyoe nan gunong di kawasan antara Turki dan Lebanon. Fara'aitu rummanan, maka lôn kalon akan boh rumman. Rumman nyan boh geulima bruek. Ha? Toh, boh geulima bruek. Boh geulima lagée bruek. Geulima, boh geulima. Na aneuk dalam biasa awak binéh-binéh pageue rumoh ureuëng na. Man beda meunyoe lagée Arab lôn kalon mirah-mirah boh nyan. Nyoe bak tanyoe hana. Item mirah tapi jeuet. Beda tanoh mungkin. Jadi boh rumman nyan jih rasa agak masam-masam mamèh meunan. Maka lôn kalon akan boh rumman, fasy-tahaituhu, maka lôn memiliki hasrat atau keinginan akan nyan boh rumman, meuheuet geuh sace. Fadanautu min, maka lôn hampiri nibak nyan boh rumman. Fa akhadtu minhu, maka lôn ambil nibak nyan boh rumman, wahidatan, akan satu, geucok saboh. Fasyaqqaqtuha, maka lôn beulah akan nyan boh rumman tersebut, fawajadtuha hamidhatan. Maka lôn dapati boh rumman tersebut lam keadaan masam. Aha. Baji, pura kan? Kon lagée heuet. Nyang heuet gobnyan meunoe kan beumamèh mangat lah pajoh. Nyoe ban meurumpok baji ka masam. Jadi cerita Ibrahim Al-Khawas, salah sidroe waliullah, gobnyan di saat lam Jabal Lubnan, geukalon boh rumman meuheuet, lheueh geuhampiri geucok saboh, watée geuplah ternyata masam. Famadaitu wa taraktur rumman, maka lôn berlalu dan lôn tinggai akan boh rumman. Nah, dia pajoh lah. Dia meurumpok boh rumman meunoe, karena ka meuheuet hawa that, ban geuplah ternyata masam. Kon lagée keinginan gobnyan. Ha, keuh ya karena masam. Geujak jua laén lom, cok boh rumman geutik inan geuboh. Fara'aitu rajulan matruhan qad ijtama'at alaihi zanabir. Maka sedang-sedang berlalu Ibrahim Al-Khawas bunoe, lôn kalon akan seorang laki-laki yang terbuang, tercampak. Na sidroe ureuëng ka teuéh inan lam lungkiek glé, bak aki glé. Qad ijtama'at alaihi zanabir, sungguh telah berkumpul di atasnya oleh kumbang. Zanabir nyan binatang kumbang nyang ijak bak bangké na. Kon lalat, nyang leubeh rayeuk nibak lalat pun na, nyan keuh kumbang. Meunyoe lam kamus zanabir nyan kumbang, kumbang besar. Telah berkumpul di atasnya oleh kumbang atau lagée langong nyan. Faqultu, maka lôn kheun bak rajul nyan, mantong udeb nyan, "Assalamualaik." Kesejahteraan di atas engkau. Faqala, jaweueb rajul bunoe, "Wa alaikassalam ya Ibrahim." Di atas engkau juga kesejahteraan, wahai Ibrahim. Faqultu, maka lôn kheun, kheun Ibrahim Al-Khawas, "Kaifa araftani?" Pakon turi lôn nyan? Kiban cara turi lôn nyan? Padahai lé Ibrahim Al-Khawas hana turi gobnyan, masa nyang geuturi? Geuturi Ibrahim Al-Khawas. Faqala, maka seuôt rajul bunoe, "Man arafallah lam yakhfa alaihi syai'un." Barang gasoe ka dimakrifah akan Allah, hana lé teusoe meuteujih lé sesuatu. Nyan jawaban. Rupa jih aulia nyang teuéh nyan. Nyang teuéh lam gaki, bak gaki glé nyang ka dipeunuhi tuboh gobnyan lé lalat, lé krimu mandum nyan. Rupa jih sidroe aulia Allah. Sehingga Ibrahim Al-Khawas nyang barô phon trok keunan geuturi lé gobnyan. Sehingga watée geutanyong lé Ibrahim Al-Khawas pakon turi lôn, geuseuôt, ureuëng nyang ka turi Allah hana lé teusöm peulaén bak ureuëng nyan. Teumasok nan-nan ureuëng walau hana pernah meurumpok teusoe. Nyan kana nyang ka makrifah, makrifah Allah. Faqultu, maka lôn kheun lom keu Ibrahim Al-Khawas, "Ara laka halan ma'allah." Lôn kalon bagi droen na saboh hal seureuta Allah. Droen nyoe sang lagée toe that ngon Allah lam nam nyoe basa tanyoe. Hai nan lôn teusoe nyoe berarti droen ka ureuëng toe that ngon Allah. Dan meunyoe toe ngon Allah, "Falau sa'altahu ay yuhmiyaka, yahmiyaka wa yakika min hadhihi zanabir." Seandainya engkau mencari, meminta akannya Allah bahwa menjaga dan melindungi akan engkau daripada ini binatang kumbang, sungguh geuijabah ianya Allah, ka geubeuh, jaweueb jih ka geubeuh. Neupeugah nyoe basa tanyoe, lôn kalon droen na hubungan, na hal, na hubungan nyang dekat dengan Allah. Pakon han lakée bak Allah beupeujiôh binatang-binatang lalat-lalat nyan bék jak bak tuboh droeneuh. Beugeulindungi droen lé Allah daripada peunyakét-peunyakét dan binatang-binatang krimu nyan bék jak keurumuni tuboh droeneuh. Faqala, jaweueb rajul bunoe, "Wa ara laka halan ma'allah." Oke, plueng likot lom. "Fa inna ladza'ar rumman yajidul insan alamahu fil akhirat. Wa ladza'az zanabir yajidu alamahu fid dunya." Gimana? Alah, hai grup lom. Hanjeuet ta-eu saho ngaji. Maham rasa cit sang ge sidroe teuma ta-eu saho. Faqala, maka kheun soe bunoe, kheun rajul bunoe bak Ibrahim Al-Khawas, "Wa ara laka halan ma'allahi ta'ala," dan lôn kalon gata, hai Ibrahim, na saboh hal cit seureuta Allah. Ilôn lôn kalon droeneuh toe cit ngon Allah. Ha, kan. "Falau sa'altahu ay yahmiyaka wa yakika min syahwatir rumman," maka seandainya engkau meminta akannya Allah bahwa melindungi dan menjaga engkau daripada keinginan kepada boh geulima. Ka geuteupeue lom rahsia bunoe. Yoh gohlom trok bak gobnyan, na geupajoh boh geulima bak jalan nyang teunyata masam. Ha. Jadi meunyoe droeneuh neuyue lakée lôn bak Allah beugeujaga lôn daripada ikrimu lé binatang-binatang halôh, pakon hai droeneuh nyang na hubungan ngon Allah, neulakée bak Allah beugeujaga droeneuh bék sampai meuheuet keu boh geulima. "Fa inna ladza'ar rumman yajidul insan alamahu fil akhirah." Menyakiti oleh boh rumman, memperdapat oleh manusia akan kepedihannya di akhirat. Droen lé neupajoh boh rumman teunyata masam, kon keucewa bunoe. Sakét, gara-gara pajoh boh rumman hana trok lagée heuet. Tapi kana bak neupajoh dasar neupeuturot syahwat, singoh uroe akhirat geuhuköm lé Allah. "Wa ladz'uz zanabir yajidu alamahu fid dunya." Disengat atau disakiti oleh binatang-binatang kumbang halôh, itu terdapat akan kepedihannya di dunia saja. Ilôn walaupun neu-eu ikerumuni lé lalat dan langong, tapi hinoe donya sagai peudeh jih, sakét jih. Di akhirat hana lé kana kusaba kheun. Ha. Droen kana neupeuturot syahwat meuheuet neuh. Walau teunyata lé neupajoh masam salah kop. Ha, uroe akhirat droen singoh juga Allah akan geuhuköm droeneuh. Ha. Nyan jawaban rajul bunoe. Jadi mantong gét rajul nyan, kana gobnyan walau dikerimu lé binatang halôh dan lé langong, tapi peudeh hinoe donya tok. Di akhirat hana lé kana keusabaran. Lé Ibrahim Khawas kana hana geusaba bak geupeuturot heuet keupada boh geulima, teunyata hinoe donya pih hana trok lagée heuet kana masam, di akhirat pih keunong hukuman lom. Wa qala Sari, dan kheun Sari As-Sakti, guru Imam Junaid, semoga geurida lé Allah padanya, "Inna nafsi tutalibuni mundzu salasina sanah au arba'ina sanah, aghmasu jazrata fi dibsin, fama ta'amtuha." Bahwa sungguh nafsu lôn, kata Sari, tutalibuni, menuntut, meminta akan lôn semenjak 30 thon. Au nyang khilaf rawi kan. Au li tanwi' kan. Tanwi' khilaf. Na ureuëng riwayat kan 30 thon, 40 thon. Aghmasu, aku benam akan satu potong daging, fi dibsin, dalam Dibsin, dibsin nyan sirup atau madu. Dibsin aslul inab. Jadi boh anggor nyan geupeugét keu jus, geupeuras, kan kental that lagée ie, peue kheun nyan? Ie unoe ataupun ie lom, lagée ie jok meunisan. Ha. Nyang bak tanyoe meunisan, nyoe ureuëng Arab, karena ideh hana bak jok. Ha, keu boh kurma nyan geupeugét keu lagée beuntuk sirup. Nyan keu lam basa Arab dibsun. Jadi biasa daging sie lheueh geutot nyan geulhab ngon madu nyan atau ngon sirup nyan. Jadi lé Imam Sari bunoe meuheuet that gobnyan seulama 30 thon dilakée lé nafsu geuh untuk geuceureulob, atau maksud nyan membenam. Lôn benam atau lôn ceureulob akan satu potong daging dalam sirup atau lam madu. Fama ta'imtuha, maka hana lôn makan akannya. 30 thon geubeuteun heuet. Sang tanyoe, watée meuheuet ibu pu biasa malam nyan ju tajak. Ya kan? Meusti teungoh taéh dayah, hawa teuh pu meusti, kupi boh manok. Pane dah tak beusingoh lom. Malam nyan ida teubiet. Malam nyan teubiet hana honda roh, pinjam honda ngon. Oh, hana honda, ngon tapak pih jeuet ngon ka pakat. Dia biasa meunan. Ini lé Sari Asakti, 30 thon geubeuteun heuet geuh. Na nyang peugah ka 30 trok 40 thon. Maka hana lôn makan akannya. Falamma kana tarku syahwat wa tana'umat min sya'nil murid, kabeh nyang laén. Nyoe lanjut lom Ibnu Abbad. Maka tatkala adalah meninggalkan syahwat dan tana'umat, bernikmat-nikmat atau bersenang-senang dengan makanan, min sya'nil murid, sebahagian daripada sya'an atau kedudukan ureuëng yang kana rencana kembali kepada Allah, wa min muqtada halihi, dan daripada muqtada halnya si murid, niscaya lazim akannya si murid oleh wafa bihi, melaksanakan dengannya. Jadi, yang namanya tanyoe ka status sebagai murid atau salik, hanjeuet han harus talaksanakan tarkus syahwat dan tana'umat. Jadi, ata nyan kon sekedar tapelajari sebagai teori mantong, harus praktek. Tarkus syahwat wa tana'umat nyan, karena nyan salah saboh sya'an daripada murid harus dipraktekkan. Hanjeuet han. Nyang maksud lazimahul wafa bihi. Wafa melaksanakan atau memenuhi janji. Wa kana haluhu ala khilafihi naqdan wa faskhan. Dan adalah kondisi si murid ateueh sebaliknya itu meruntuhkan dan membatalkan, menghapus. Geuanggap tanyoe ka tahapus status teuh. Meunyoe status tanyoe sebagai murid hana tajalankan tarkus syahwat wa tana'umat, sama dengan geuanggap nyan ka naqdan wa faskhan, geuanggap nyan membatalkan atau meruntuhkan atau menghapuskan status tanyoe sebagai murid. Kama taqaddam, lagée nyang ka lheueh beuh likot. Qala Ja'far bin Nasir, kheun Ja'far bin Nasir radhiyallahu an, dafa'a ilayyal Junaid dirhaman. Geujok keupada lôn oleh Imam Junaid akan 1 dirham. Memberi kepadaku oleh Junaid akan 1 dirham, wa qala, dan berkata Imam Junaid, "Ishtari bihit tin al-waziri." Beli olehmu dengannya 1 dirham akan buah tin al-waziri. Geukheun tin waziri, karena boh tin nyoe le-le macam, jih na nyang kualitas super, na kualitas biasa. Boh tin waziri nyan termasuk boh tin kualitas super. Mungkin geukheun waziri, mungkin boh tin nyang sering jipajoh lé wazir, lé menteri-menteri. Nyan nan boh tin bak gob, na tuho cit tanyoe. Kok jih ka peugah boh tin waziri nyan salah saboh boh tin nyang termasuk kualitas gét. Jadi geupeurintah lé Imam Junaid, lé geujok péng bak Ja'far bin Nasir bunoe untuk geujak bloe boh tin. Fashtaraituhu, maka lôn beli akannya boh tin tersebut. Falamma aftara akhadha wahidatan, maka tatkala berbuka puasa ianya Imam Junaid mengambil akan satu. Wa wada'aha fi fih, dan menaruh akannya buah tin tersebut pada mulutnya. Summa alqaha, kemudian membuang akannya. Wa bakiya, dan menangis. Meunoe uroe geujak bloe boh tin. Lé geubloe geupuwoe, saat geuneuk pajoh barô peuduek bak babah ka geuulée. Lé geuulée klik teuk. Wa qala ihmalhu, ihmilhu. Ihmilhu, bawa olehmu akannya, cok bawa laén deh kheun. Fa qultu lahu fi dzalika, maka lôn kheun, kheun Ja'far bunoe baginya Imam Junaid pada keadaan demikian. Pakon ék bunoe bak neujak bloe kon lé kheun. Nyoe watée ka trok, watée pajoh ka jeuet buka puasa, ka trok bak babah hari. Ka neuboh, ka neuulée na ideh pajoh. Dan klik lam nyan pakon, ka hireuen keuh. Hai tanyoe hana trok makam arif hireuen teuh. Ureuëng nyan hana hireuen. Kiban geupeugah lé Imam Junaid. Faqala, kheun Imam Junaid, hatafa bi hatif. Bersuara dengan suara keras denganku oleh satu suara. Hatif nyan suara yang tidak nampak yang bersuara. Dideuh suara tok. Ureuëng bersuara hana deuh. Jadi, saat Imam Junaid geupeuduek boh tin bak babah, suara dengan suara lantang, kuatra isi suara nyan, "Ama tastahyi syahwatan taraktaha min ajli?" Apakah engkau tidak malu akan melakukan satu syahwat yang telah engkau tinggal lama syahwat tersebut karena aku? Nyang meureukoh ka trép hana pajoh lé boh tin. Ha, nyang meureukoh han pajoh karena Allah. Pakon uroe nyoe ka neujak pajoh lom nyoe? Maka gulée ju. Ya ureuëng ka trép hana piep rukok na. Ka trép hana piep rukok, meuka oi ka ék geubeuteun rukok. Dok ka roh piep lom. Nyan teumon nyan. Ati, mai tanyoe hana su até, waktu tapi maju. Hana su até. Nyang keu Imam Junaid, na su até man. Ha? Na su até sabab na ureuëng nyang tham. Tanyoe tamusom lam kawah na soe tham. Imam Junaid ka na ureuëng ka trok makam muqarrabin, geujaga lé Allah. Ka jeuet peugah ulama nyoe mahfud lagée nyan. Ulama-ulama muqarrabin mahfud. Walau kalau kon trok tingkat maksum, tapi mahfud, ureuëng nyan sering geujaga, geupeulihara. Cara peulihara lagée nyoe, taneuk pajoh sesuatu yang secara hukum syarak mantong haleue, lagée boh tin ka haleue kan. Tapi ka na nyan untuk beuturot nafsu, ni na teguran langsung. Ka. Summa ta'udu ilaiha. Ha, syahwat yang telah lama engkau tinggal karenaku, kemudian engkau kembali lagi kepadanya syahwat. Kabeh nyan. Wa an Syaqiq bin Ibrahim, dan daripada Syaqiq bin Ibrahim lom, qala, kheun Syaqiq bin Ibrahim, laqitu Ibrahim bin Adham, lôn jumpai, lôn temui akan Ibrahim bin Adham radhiyallahu an di Makkah, fi suqil lail, pada pasar malam, inda maulidi Rasulillah, di sisi tempat lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunoe toe Jabal Abi Kubais. Hana jiôh ngon teumpat sa'i. Inan na rumoh jameun teumpat lahé Rasul. Inoe ka jipeugah keu perpustakaan nan. Ka jeuet keu perpus. Di hana, sabab di Makkah nyan tempat-tempat yang dikhawatirkan ditabaruk lé ureuëng, dihilangkan, diboh jejak. Nyoe ureuëng hana that mo seujarah na teupat. Sabab jih awaknyan tabaruk-tabaruk nyan jeuet keu syirik. Jadi, karena ia khawatir habéh syirik ureuëng trok keudeh, di tempat-tempat bersejarah, tempat lahé Nabi habéh diitôb mandum peugah keu perpustakaan. Di Madinah, nyoe tabaca lam kitab-kitab, lam hasyiah biasa na peugah, na saboh batée hana jiôh ngon teumpat kuburan Nabi, na batée geuék treun Jibril nan. Jibril teuh keuneuk sampaikan wahyu keu Nabi, sering rot nan geuék treun Nabi. Ha, geuék treun dari langét ateueh batée nyan. Nyan lam kitab tanyoe, sunatkan tabaruk nan. Inoe hana lé ka itôb, pageue beuton. Hana teupat lé. Teuh teubiet dari ziarah kubu Nabi, na pageue nan, dipageue kira-kira na ruangan 3 kali padum, 3 kali 6 nan. Hai pageue, jak tamong lé ka itôb. Memang tempat-tempat nyang ata-ata meunan-meunan nyan ditôb mandum deh. Karena ia takut terjadi syirik. Jadi, watée nyan, Syaqiq bin Ibrahim meunoe meurumpok ngon Ibrahim bin Adham di Makkah, di pasar malam, hana jiôh ngon teumpat keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa jalis fi nahiyatin minat tariq. Dan dianya Ibrahim bin Adham sedang duduk pada satu sudut daripada jalan, yabki, menangis ia. Di geukalon lé Syaqiq bin Ibrahim, Ibrahim bin Adham geuduek bak sagoe jalan, teungoh geuklik. Igob dai teungoh seunang-seunang hai bak pasai malam, ureuëng kan seunang-seunang na jak beulanja macam lah duek mita hiburan. Ibrahim bin Adham teungoh geuklik bak sagoe jalan. Fa adaltu ilaih, maka lôn berpaling menuju kepadanya Ibrahim bin Adham, wa jalastu indah, dan lôn duduk di sisinya Ibrahim bin Adham. Wa qultu lahu, dan lôn tanyong baginya Ibrahim bin Adham, "Ayyu syai' hadzal buka?" Hai peue klik nyan, peue teuingat gampông nyan. "Ayyu syai' hadzal buka ya Aba Ishaq?" Barang mana suatu ini nangis, wahai Aba Ishaq? Klik pakon tanyong. Wa qala, "Khairun wa afiyah." Maka seuôt Aba Ishaq, "Khairun wa afiyah." Baik, wa afiyah, dan sehat. Ilôn gét dan sehat-sehat mantong, hana sapeue-sapeue. Maka na hana panyang jaweueb inong buah ka geupeugah droe baik-baik saja. Ha? Ka geutinggalkan hai pun taduek mana buah tapulé, peugah baik-baik saja sagai. Fa'awadtuhu marratan, maka lôn riwang lom akannya Ibrahim bin Adham pada satu kali. Wa isnataini, pada dua kali, dan pada tiga kali. Sigoe, dua goe, lhèe goe, sabe jaweueb baik-baik saja. Hana jaweueb laén. Baik-baik saja jaweueb. Man pane that geujeuet teumanyong, man geutanyoe pakon lé peue jeuet lé neuklik neupeugah hai bak lôn, hana, baik-baik saja. Hana peue pih. Di kala ka lhèe goe, ka le that goe geutanyong, falamma aksartu alaih, manakala aku memperbanyak bertanya di atasnya Ibrahim bin Adham. Qala, berkata Ibrahim, "Ya Syakik, ustur alayya." Hai Syakik, tatôb lé gata ateueh lôn. Bèk le that peue peuneuk teumanyong ata rahsia lôn lé. Beu ék tatôb kan? Tatôb, talindungi, tapeulihara lôn. Karena ureueng hana galak geuboco, boco rahsia, hana galak geutrok bak klik, beu teupeue lé ureueng bak klik. Jadi karena ka brat that teumanyong, geukheun teuk, "Hai Syakik, tatôb lé gata ateueh lôn. Bèk peugah-peugah bak gob jeuet nyang masa tanyoe." Wa qultu, maka lôn kheun, kheun Syakik bin Ibrahim, "Ya akhi, wahai saudara lôn, qul ma syi'ta, ci neupeugah droen peue nyang neumaksud droen, peue nyang neukheundak." Qala, berkata Ibrahim bin Adham, "Li ijtahadtu nafsi sikbajan." Bagi lôn na saboh heuet, meuheuet lôn, meuheuet oleh nafsu lôn, ijtahad nafsi. Meuheuet oleh nafsu lôn, sikbajan. Sikbajan nyan sikbad, kasrah sin nyan. Markun yu'mal minal lahmi wal khalli. Kuah, markun nyan kuah atau sup. Kuah yang dibuat dari daging dan cuka. Sup lah, bahasa tanyoe. Meuheuet kuah sup. Nyoe daerah tanyoe kuah sup. Mami Arab kan iboh cuka, iboh cuka, iboh keju, macam-macam lah iboh nyan. Jadi meuheuet keu sikbad. Sikbad nyan kuah yang dibuat daripada daging dan cuka. Famana'atha juhdi, maka dicegah akannya nafsu lôn oleh kesungguhan lôn. Karena ilôn kok treb ka ék lôn beutheun bèk pajoh-pajoh makanan mangat, teuk saat meuheuet. Teuingat lôn sabe cukôp treb ka lôn peujuang, lôn beujuang bèk pajoh lé ata nyan. Tapi teuk saat meuheuet kan geubeutheun teuk. Sangking brat that hawa, teuklik geuh bak geubeutheun. Ha. Maka hana seberapa hawa tanyoe, tanyoe hana meuri brat that hawa karena tapeuturot mandum. Peue nyang meuheuet langsong tapeuturot. Jadi hana sampai trok brat hawa trok bak tingkat nyan. Ureueng nyan trok 30 thon geubeutheun. Wajar teumeuheuet cukôp brat, geukab igoe geubeutheun teuingat geuh ka 30 thon geutheun kareuna Allah, bèk sampai gara-gara ban meuheuet sigoe, roh geujak pajoh lom. Bak geubeutheun nyan maka teuklik geuh. Falamma kanal barihah, nyoe geuceurita, nyoe kon lanjut ceurita Ibrahim bin Adham bak Syakik bunoe. Maka tatkala adalah kemarin, barihah nyan amsi, kemarin. Ceurita baroe, ya. Kuntu jalisan, na lah lôn, lôn duek. Wa qad ghalabanin nu'as, dan sungguh dikerasi akan lôn oleh perasaan kantuk, teungeut. Fa idza ana bi fatan syab biyadihi qadhun akhdar. Maka tiba-tiba watèe lôn teungeut, teungeut seuliyô nyan, meulumpoe teuk, ana bi fata syab. Tiba-tiba lôn dengan seorang pemuda yang masih belia, biyadihi qadhun akhdar. Pada tangan si pemuda yang belia tersebut qadhun akhdar. Na gelas yang warna hijau. Na bangkong, mangkok yang warna hijau, ya'lu minhu bukhar, wa raihatu sikbat. Yang meninggi daripadanya mangkok nyan oleh uap dan bau sop bunoe. Na saboh mangkok nyang ka meureuôh. Tanda peue mantong masak sab that, mantong masak sab that kuah sop. Ban masak. Jadi na mangkok warna ijo, idang ka meureuôh jih, ka meuuap dan ka ipupot bèe sikbat. Bèe peue bunoe? Bèe kuah sop bunoe, bèe kuah nyang geupeugöt dari daging dan cuka. Qala, kheun Ibrahim bin Adham lom, "Fajtama'at himmati." Nyan bak saboh nuskah kitab laén, nahmati. Nahmati nyan kegairahan dan keinginan. Himmati, himmah, cita-cita. Makna hana beda. Mandua boh nuskah sama maksud. Membeda makna sagai, maksud saboh. Maka meusapatlah ubena keinginan lôn atau kegairahan lôn keu makanan bunoe. Alaihi artinya sikbat. Faqaraba minni, ya. Maka Mendekati ianya peumuda bunoe nyang bak jaroe jih na mangkok nyang iba kuah sop nyan, minni nibak lôn. Wa qala, dan kheun aneuk muda nyan, "Ya Ibrahim, kul, wahai Ibrahim, makan olehmu." Ha, geupeutaba lé Allah nyoe. Sabab ureuëng sufi nyoe meunyoe ék geutheun nafsu terhadap makanan lazat dan syahwat nyan, nyan, kadang-kadang Allah nyang bri makanan nyan keu gobnyan. Lagée ceurita I Munawi. I Munawi meunan lheueh meuninggai langsong geupeujamé lé Allah ngon boh apel. Karena cukôp treb ka geupeutheun heuet keu boh apel. Meunan lheueh meuninggai geulumpoe lé ngon gobnyan, langsong Allah Taala geupeujamé gobnyan ngon boh apel. Maka leubeh gét Allah bri kan ketimbang tapajoh keudroe. Meunyoe pajoh keudroe karena dasar syahwat. Nyoe geubri lé Allah kon dasar syahwat. Nyoe tabaca lé ceurita nyoe karena panyang bacut. Wa qala, kheun peumuda bunoe lam lumpoe, kon lumpoe that nyan seuliyô antara teungeut ngon jaga. Geukheun lé peumuda bunoe, "Hai Ibrahim, kul, makan olehmu." Faqultu, maka lôn kheun, kheun Ibrahim, "Ma akulu syai'an qad taraktuhu lillah." Aku tidak mau makan sesuatu yang telah aku tinggalkan karena Allah. Lôn ka treb hana lôn tem pajoh-pajoh kuah sop nyan, geupeutaba lom keu lôn. Ha. Wa qala li, maka kheun peumuda bunoe bak lôn, "Fa idza at'amakallah ta'kul." Apabila Allah memberi makan akan engkau, kamu makan, kheun. Nyoe Allah bi keu droeneuh, Allah yue jok keu droeneuh, neupajoh ho, kheun. Fama kana li jawab, maka tidak ada bagi lôn jawaban. Illa an bakitu, kecuali nyang keu lôn klik, kheun. Ha, paji geuklik teuingat geuh kata nyan. Antara pajoh pubék, pajoh pubék. Karena di sisi nyang laén gobnyan ka geutinggai cukôp treb, karena nyang geuanggap makanan syahwat, tapi lam mimpi nyan bak peudaleh keu nyan makanan dari Allah. Sehingga gobnyan meugeuklik teuh hana meupeujaweueb laén. Faqala li, maka berkata aneuk muda bunoe bak lôn, "Yarhamukallah." Semoga geusayang akan gata, hai Ibrahim, lé Allah. Kul, tapajoh lé gata. Piyamara mek kulun. Tapajoh ho, semoga Allah geubri rahmat keu gata. Kheun Ibrahim lom. Faqultu lahu, nyoe geulanjut ceurita lom lé Ibrahim. Maka lôn kheun bak aneuk muda nyan, "Qad amarana alla natruha fi wu'aina illa min haitsu na'lam." Sungguh geupeurintah kamoe lé Allah bahwa hana kamoe buang dalam beujana kamoe, keucuali nibak seukira-kira teumpat nyang kamoe teupeu. Nyan droe neupeugah dari Allah. Tapi di sisi laén Allah geupeurintah bak kamoe, kamoe hanjeuet meuboh sesuatu lam pruet kamoe keucuali maka kamoe pastikan dari pané nyan. Wu'ak nyan pruet. Wu'ak kantong nyan makna droe. Jadi pasoe makanan lam pruet, nyan geukira boh lam pruet. Maka geuibarat nyoe hana kamoe boh lam beujana, lam umpang kamoe, keucuali dari seukira-kira ka kamoe pastikan, kamoe yakinkan. Allah geupeurintah keu kamoe han bi pajoh makanan-makanan syubhat, makanan hareuem, makanan syubhat, tapajoh makanan tapasoe lam pruet nyan beuka pasti lé dari pané. Nyan jawaban Ibrahim bak aneuk muda bunoe. Geupeurintahkan kamoe bahwa tidak kami buang dalam beujana kami, makna jih peuruet kami, keucuali dari teumpat seukira-kira telah kami yakini. Faqala li, maka kheun aneuk muda lom bunoe bak lôn, "Kul yarhamukallah, tapajoh hai Ibrahim, seumoga geubri rahmat keu gata lé Allah." Ka padum goe ka geuulang-ulang. Di ka padum goe sabe-sabe geupeugah nyoe dari makanan Allah jok. Fa innama a'taituhu, hanya saja lôn bri akan sikeubat bunoe, akan kuah sop bunoe, akan puan. Innama a'taituhu, hanya saja lôn bri akannya, akannya sikeubat tersebut. Dipajoh na, "Kul yarhamukallah fa innama a'taituhu." Makan olehmu, hai Ibrahim, semoga geubri rahmat akan kamu oleh Allah, maka hanya saja aku memberi akannya sikeubat tersebut. Nyoe lôn jok beu buet kheun. Wa qad qila li, dan sungguh dikatakan orang bak lôn, na ureuëng kheun, "Ya Khidir, idhhab bihadza wa at'im nafsa Ibrahim bin Adham." Rupanya na Nabi Khidir lom lam kawan nyan. Jadi, karena han geutem jieb, han geutem pajoh sikeubat nyan lé Ibrahim bin Adham, ka keuh na ureuëng kheun bak Nabiullah Khidir, ipeudeungoe bak Ibrahim bin Adham, "Hai Khidir, nyoe neumé droe siat ngon makanan nyoe, neujok siat keudeh keu nafsu Ibrahim bin Adham." Nafsu gobnyan that treb ka geutheun han geutem pajoh sikeubat nyan. Payah geusileueng lé Nabi Khidir baru geutem pajoh. Nyan ban ureuëng nyan Geuhindari makanan-makanan nyang mangat. Faqad rahimahallahu min tuli sabriha. Maka sungguh geusayang akan nafsu Ibrahim lé Allah daripada sebab lama bersabarnya nafsu ala ma yuhammiluha min man'iha. Ateueh barang yang membebani akannya nafsu daripada meunegahnya nafsu akan makanan sikbat bunoe. Jadi geukira nafsu Ibrahim bin Adham cukup membebani ka bak geupeutheun han geupajoh makanan mangat nyan. Sehingga geukirém lé Allah karena keusabaran geuh nyan. Geukirém lé Allah sampai trok bak geuseuleueng lé Nabi Khidir tukang seuleueng. Habéh nyan. I'lam ya Ibrahim. Oh, habéh. Ketahui olehmu, hai Ibrahim, anni sami'tul malaikah yaqulun. Ha, bahwa sungguh lôn, lôn deungoe para malaikat geukheun, "Man u'tiya falam ya'khud, talaba falam yu'ta." Siapa saja yang telah diberi tidak mau mengambil, niscaya mencari ia tidak pernah diberi. Ha, bak geudeungoe haba nyan, meuyue teut Ibrahim bin Adham nyoe. Nyan trok bak Nabi Khidir ka geuneuk bi, mantong han geutem. Nyan dum bak geupeutheun daripada makanan mangat nyan. Dudoe geupeugah lé Nabi Khidir bak Ibrahim bin Adham, "Hai Ibrahim, lôn, lôn deungoe malaikat geumarit, soe mantong nyang ibi tapi han item cok, nyoe singoh hék imita han meurumpok lé, hana soe bi lé," kheun. Faqultu, maka lôn kheun, kheun Ibrahim bin Adham, "Fa in kana kadzalik, faha ana baina yadaik." Jika ada memang seperti itu, meunyoe lagée neupeugah nyan, faha ana, maka ini ana baina yadaik, lôn di antara hadapan droeneuh, la ahullul aqda ma Allah azza wa jal, han lôn plôh akan ikatan janji serta Allah azza wa jal. Han geutem plôh. Peue nyang ka lôn meujanji ngon Allah, han lôn jieb makanan nyan, nyan lôn han lôn plôh lé janji nyan kheun. Di meusumpah lah, meusumpah keu Nabi Khidir, nyoe lôn di antara hadapan droeneuh, han lôn plôh akan janji, ikatan janji serta Allah. Tsumma iltafattu, kemudian meunoleh lôn, beurangkat jih Ibrahim bin Adham geutinggai Nabi Khidir na. Fa idzan ana bi fata akhar, nawalahu syai'an. Maka tiba-tiba lôn dengan pemuda yang lain, karena aneuk muda laén lom. Nawalahu syai'an, yang memberi ianya pemuda yang lain akannya Nabi Khidir akan sesuatu. Teungoh geuplueng hana ideh geujieb, meunoe ka geupeusabai Nabi Khidir mantong han geujieb. Han geutem pajoh kuah nyan. Geukheun lom, nyoe lôn meusumpah keu droeneuh, lôn peue nyang ka lôn ikat janji ngon Allah han lôn plôh lé kheun. Udah geubeurangkat Ibrahim bin Adham, lheueh geubeurangkat meurumpok ngon pemuda laén. Pemuda laén pih jok mangkok nyan cit bak Nabi Khidir lom. Wa qala, ikheun lé pemuda nyang laén nyan bagi nyan Nabi Khidir, "Wahai Khidir, laqqimhu anta, suapi olehmu akannya Ibrahim bin Adham." Nyan anta untuk peuzahé, zahé dhamir teuntang. "Laqqimhu anta, suapi olehmu akannya Ibrahim bin Adham." "Falam yazal yalkamani hatta syaba'tu." Maka senantiasa Khidir geusuapi akan lôn sehingga lôn kenyang. "Fantabahtu," maka jaga lôn. Watée saat jaga, "wa halawatuhu fi fami." Rasa mameh kuah sop bunoe mantong teurasa bak babah. Padahai pajoh lam lumpo pih teurasa bak babah. Itu nyang biasa hana kan, kita pajoh lam lumpo, beureuna meuri lom bak babah teuh jaga. Paling ié babah lah kah. Ya, nyan karena pajoh ubé buet, cuman kan bak alam nyata, bak alam rukun antara sadar ngon hana. Saat jaga mantong teurasa mameh kuah sop bak babah. Nyang peureulée neupeugah peue atra, nyang dum brat geupeutheun geukab igoe han geupajoh makanan beurdasarkan syahwat, sehingga payah geubujuk lé padum droe ureuëng barô geupajoh. Trok bak payah geuseuleueng lé Nabi Khidir barô geupajoh, karena nyan beutôi-beutôi dari Allah jok. Meunyoe kon Nabi Khidir nyang seuleueng, nyan takot kon dasar Allah, Allah nyang jok. Habéh ceurita Ibrahim bin Adham. Kemudian kheun Syakik radhiyallahu an meunoe, komentar Syakik teuma. Faqultu, maka lôn kheun, kheun Syakik, Wan, arini kaffak. Neupeudeuh lé droeneuh, neupeunampak lé droeneuh akan lôn akan tangan droeneuh. Ci neubi jaroe that keunoe. Nyoe ulama-ulama awai nyan. Di geutabaruk. Arini kaffak, nampakkan olehmu akanku akan tangan engkau. Fa akhadtu kaffahu bi kaffi. Maka lôn pegang akan tangan Ibrahim bin Adham bi kaffi, dengan tanganku. Faqabaltuha, maka aku cium akannya tangan. Wa qultu, dan lôn kheun, ya mai yut'imul jai'a asy-syahwat. Wahai orang yang memberi makanan akan orang-orang lapar akan makanan keinginannya, idza sahahul mana, apabila telah benar-benar oleh mereka menegah diri pada makanan tersebut. Nyoe geukhitab bak Allah. Lé geumat jaroe Ibrahim bin Adham lé Syaqiq, geukheun bak Allah, "Wahai Allah yang memberi makanan terhadap ureuëng lapar akan makanan yang cocok lagée keinginannya, apabila mereka itu telah benar-benar menghalangi diri, menegah diri daripada makanan syahwat. Ya man yaqdah fid dhamir al-yakin, wahai Allah yang menyalakan dalam hati akan keyakinan. Ya man saqa qulubahum min mahabbatih, wahai Allah yang menyirami akan hati mereka itu daripada mahabbahnya Allah. Atara li Syaqiq indaka halan, adakah engkau melihat bagi Syaqiq di sisi kamu satu hal?" Summa rafa'tu yada Ibrahim ila sama. Kemudian lôn angkat akan jaroe Ibrahim bin Adham ke arah langit. Faqultu, maka lôn kheun, kheun Syaqiq, "Ilahi, wahai Tuhanku, biqadri hadzihil kaf, dengan ukuran ini tangan, wa biqadri sahibiha, dan dengan derajat atau ukuran pemiliknya tangan, wa bil jud alladzi wajada minka, dan dengan kepemurahan yang terdapat lé pemilik tangan daripada engkau, jud ala abdikal faqir. Anugerahkanlah kepemurahan engkau di atas hamba engkau yang fakir, bi fadlika wa ihsanika wa rahmatika, dengan karunia engkau, kebaikan engkau dan kasih sayang engkau. Wa illam yastahiqqa dzalik, walaupun tidak berhak ia akan demikian." Jadi geutabaruk lé Syaqiq, lé geumat jaroe Ibrahim bin Adham, geumeulakée nibak Allah. Wahai Allah, zat yang memberi makan kepada orang lapar akan makanan yang ia sukai apabila dia telah benar-benar menegah diri daripada makanan syahwat tersebut. Wahai zat yang menyinari atau menyala dalam hati akan keyakinan, yang menyirami dalam hati akan mahabbah. Peue droen meunurot droen kalon, wahai Allah, Syaqiq nyoe na saboh hal, saboh keududukan bak droeneuh? Meunyoe na, meunurot ukuran teulapak tangan gobnyan dan meunurot ukuran derajat gobnyan dan kepemurahan nyang geureumpok lé gobnyan bak droeneuh, neubi anugerah kepemurahan droeneuh Allah kepada lôn. Nyang geulakée doa lé Syaqiq deungon geutabaruk atau tawasul melalui jaroe Ibrahim bin Adham. Qala, berkata lom Syaqiq, keunan cerita Syaqiq bunoe, faqama Ibrahim. Maka lheueh nyan geubeudôh oleh Ibrahim bin Adham, wa masya, dan geubeurjalan, hatta dakhalal Masjidil Haram, sehingga masuk akan Masjidil Haram. Karena dari tempat lahé Nabi ngon Masjidil Haram nyan hana jiôh, punan bangunan setai nyan. Beukah bangunan setai, blah deh nyan bacut teut. Di lheueh keujadian nyan hana jiôh, lheueh nyan geutamong keudeh lam meuseujid, ka habéh ceurita. Wa qala Atbah Ghulam, kheun Atbah Ghulam li Abdul Wahid bin Zaid, bagi Abdul Wahid bin Zaid radhiyallahu anhuma, "Inna fulanan yasifu min kalbih manzilatan ma a'rafuha." Bahwa sungguh si pulan menceritakan daripada hatinya akan satu manzilah, satu kedudukan yang aku tidak mengenal akannya. Di geupeugah lé Atbah Ghulam bak Abdul Wahid. Abdul Wahid ka jeuet keu aulia. Geuceurita lé Atbah Ghulam bak Abdul Wahid, na sidroe ureuëng geuceurita teuntang kondisi hati gobnyan. Geuceurita teuntang kondisi baten gobnyan, geupeugah na saboh manzilah, saboh keududukan, saboh martabat bak até geuh. Watée lôn deungoe hai tem phom kheun. Ha. Qala, seuôt Abdul Wahid, "Li'annaka ta'kul ma'a khubzika tamaran, wa huwa la yazid 'alal khubzi syai'an." Pakon hai tem phom, kareuna gata pajoh seureuta roti gata akan boh kurma. Nyan ureuëng nyang peugah bak gata bunoe hana geutamah ateueh ruti akan sesuatu. Maksudnya ruti tho pajoh. Di gata ruti mangat tapajoh, makanya hai tem phom. Jadi ureuëng nyang pajoh ruti mangat hai tem phom haba ureuëng pajoh ruti tho. Maksud jih keuneuk peugah, ureuëng nyang pajoh ruti tho bunoe ureuëng hana peuturot syahwat rot makanan. Maka gobnyan kondisi baten gobnyan meningkat, iék gobnyan semakin dekat ngon Allah. Maka wajar peue nyang geumarit lé gobnyan hai tem phom lé ureuëng mantong reundah. Ha, lé ureuëng nyang mantong reundah nyoe geupajoh makanan geupeuturot syahwat, peureulée beumangat. Tapajoh ruti hanjeuet ruti tho beuna silé. Silé pih beusilé nyang mangat lom, hanjeuet silé-silé biasa. Jadi karena makanan geupeuturot makanan syahwat sabé, sehingga baten gobnyan ngon Allah han dekat. Watée han dekat, saat berhadapan ngon ureuëng nyang ka dekat baten ngon Allah, hai tem phom lé haba ureuëng jih. Ha. Ni meukeunong jih bak jaweub. Pakon hai tem phon, karena gata makan serta roti gata akan tamar. Nyan ureuëng jih hana geutamah ateueh pajoh roti akan sesuatu, hana tamah-tamah nyan. Pajoh roti tok. Faqultu, maka lôn kheun, kheun Atbah Ghulam, "In taraktu aklat tamar, araftu tilkal manzilah." Meunyoe lôn tinggai pajoh boh kurma, ék lôn tuoh demikian kedudukan nyang ka geurumpok lé ureuëng jih. Qala, "Na'am." Kheun Abdul Wahid, "Ya, kamu akan mendapat, kamu akan mengetahui." Ha. Nyang ka habéh cerita, kan? Boleh peugah inti jih, gara-gara tapajoh makanan beuturot syahwat, han trok tanyoe bak martabat ureuëng nyang pajoh makanan hana beuturot syahwat. Wa ghairaha lom. Makna na'am wa ghairaha, ya kamu akan mengetahui demikian manzilah, wa ghairaha, dan lainnya manzilah. Jadi gata tatem tinggai pajoh ruti meumangat-mangat, nyan akan tateupeue manzilah nyang rumpok lé ngon gata, dan kon ék nan tok, laén-laén akan tateupeue lom. Nyan makna wa ghairaha. Fa akhadha yabki, maka jadi Atbah Ghulam nyoe yabki, menangis. Ka geuklik. Ka geuklik. Faqala lahu ba'du ashabih, maka berkata baginya Atbah Ghulam nyoe oleh sebahagian sahabat-sahabatnya, "La abkallahu ainaika, a ala tamari tabki?" Nyan doa, semoga hana geupeuklik lé Allah akan dua mata gata. Adakah di ateueh boh kurma gata klik nyan? Geutanyong lé ngon geuh bak Atbah Ghulam. Nyan keubiasaan ureuëng Arab, doa lé, semoga Allah hana geupeuklik dua mata gata. Peue ateueh boh kurma gata klik, peue gara-gara boh kurma nyan? Faqala, seuôt, maqala Abdul Wahid, maka kheun Abdul Wahid, "Da'hu, biarkan olehmu akannya Atbah Ghulam." Mamnan lé keudeh klik bèk peukaru. Fa inna nafsahu qad arafat sidqa azmi fit tarki. Karena sesungguhnya nafsu Atbah Ghulam sungguh sedang mengetahui akan kebenaran tekadnya pada meninggal kurma. Nyang nyan teungoh geusetel nafsu. Jadi karena gurèe arif mangat geutuoh lam até. Jadi karena Abdul Wahid bunoe ureuëng ka trok makam arif billah, kasyaf awaknyan. Watèe saat Atbah geuklik, watèe peukaru lé ngon gobnyan, geutham malah, biarkan Atbah, bah meunan lé keudeh. Karena nafsu Atbah sungguh telah mengetahui akan kebenaran azamnya Atbah pada meninggalkan kurma. Huwa idza taraka syai'an lam yu'awid fihi abadan. Dianya Atbah apabila telah meninggal sesuatu tidak akan mengulangi lagi padanya sesuatu selama-lama. Nyan kan doa dari gurèe bunoe, karena gurèe mursyid. Ka habéh nyan. Kemudian waqala Ahmad bin Abil Hawari, cerita mandum ngai pada baca ilèe. Mah habéh-habéh. Kheun Ahmad bin Abil Hawari, "Isytaha Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu anhu raghifan haran bimilhin, faji'tu bihi ilaih. Fa'adda minhu addatan summa tarahar raghif." Kheun Ahmad bin Abil Hawari, isytaha, menginginkan oleh Abu Sulaiman Ad-Darani akan satu roti yang masih panas. Hawa geuh ruti canè mantong seuuem. Bimilhin, dengan memakai garam. Ha, ini saka, mak ureueng Aceh galak ameh-ameh. Gok na that galak ameh, ibu saka gai biu, ibu sira gai biu, nyata ibu saka cit. Jadi meuheuet oleh Abu Sulaiman Darani ruti nyang mantong seuuem nyang pakai garam. Faji'tu bihi ilaih, maka lôn bawa dengannya roti kepadanya Abi Sulaiman. Fa'adda minhu addatan, maka menggigit oleh Abi Sulaiman nibak roti akan satu gigitan, kemudian membuang akan roti. Di lheueh kab, sigoe kab, nyan ka geubeuh. Mak peugah hawa ka lé nyan ka geubeuh. Wa qala, dan geukheun lé Abu Sulaiman Ad-Darani, "Ajjaltu ila syahwati." Atau ajjalat li syahwati. Menyegera bagiku oleh syahwatku, ba'da italati juhdi, sesudah lama perjuanganku menahannya, wa syikwati, dan sesudah, dan oleh kemalanganku. Syikwati gata bak syahwati. Menyegera bagiku oleh syahwatku sesudah lama berjuangku, wa syikwati, dan oleh kemalanganku. Qad azamtu ala taubat. Sungguh telah aku bertekad ateueh taubat. Fa aqbalani, maka menghadap ianya Abu Sulaiman Darani akanku. Kheun Ahmad bunoe. Atau fa akhbirni. Ya? Nyoe meunan. Geukheun lé Abu Sulaiman bak Ahmad bin Harawi, bin Abi Harawi. Kheun Abu Sulaiman bunoe, lheueh geuböh ruti hana jadi geupajoh. Tergesa-gesa bagiku oleh syahwatku sesudah lama berjuangku dan oleh kemalanganku. Sungguh ka lôn azam ateueh bertobat. Fa akhbirni, maka tateurimong oleh mu, hai Ahmad, akan lôn. Maksud jih meunoe, bèk beungèh teuh, bèk weueh gara-gara ruti gata mé han lôn pajoh. Nyoe ilôn lôn pajoh pakon lheueh lôn pajoh lôn ulèe lôn böh, kareuna cukôp trép ka lôn beutheun han lôn pajoh ruti mangat. Ha, ma uroe nyoe ka diseugera lé syahwat lôn yue pajoh. Dan lôn ka malang, meurasa malang nyan, rhot pajoh. Nyoe ka lôn azam untuk lôn taubat keumbali. Beutateurimong kheun. Bèk enteuk ka meurasa peue kheun. Weueh geumasak gèt-gèt geumé ruti, sengaja gak bloe bak gantri pih cukôp trép man. Kareuna ruti mangat kon trép bak tantri biasa. Trok udeh lheueh pajoh geuulèe geuböh, han pajoh, maka weueh tanyoe nyang mé. Ha, maka kheun meunoe fa akhbirni. Qala Ahmad, kheun Ahmad, "Fama laqituhu aklal milhi hatta laqiyallah." Maka hana pernah lôn rumpok akannya Abu Sulaiman geupajoh akan ruti nyang na garam sehingga bertemu ia akan Allah. Makna jih sehingga wafeuet. Trok bak meuninggai geuh hantom lé pernah geupajoh ruti mangat. Wa qala Abu Bakar bin Jala, kheun Abu Bakar bin Jala radhiyallahu an, "A'rafu insanan taqulu lahu nafsuh, ana asbiru laki ala tayyi asyarati ayyam. Wa at'imni ba'da dzalika syahwatan ishtahaituha." Fa yaqulu laha, "La urid an atwiya asyarata ayyam, walakin utruki hadhihi syahwah." Kheun Abu Bakar bin Jala, "Lôn kenal akan seseorang manusia yang berkata baginya manusia oleh nafsunya, patai kheun lé nafsu, 'Ana asbir laka.' Lôn bersabar, ikheun lé nafsu, 'Ana asbir laka,' dikheun laki. Lôn bersabar kheun nafsu bagi gata, 'ala tayyi asyarati ayyam,' ateueh lapar selama 10 hari." Tayyi nyan meulipat pruet jih. Meulipat pruet keu lapar. Lôn ék lôn saba bagi gata kheun nafsu ateueh lapar 10 uroe. "Wa at'imni ba'da dzalika syahwatan ishtahaituha." Tapi janji neubi makan keu lôn sesudah demikian 10 uroe akan makanan nyang cocok ngon selera ngon heuet nyang lôn heuet akan nyan makanan. Ha, ilôn ék lôn saba 10 uroe hana pajoh makanan mangat, tapi janji lheueh nyan pajoh makanan mangat jeuet dah. Ha, beuna poding lheueh nyan. Nyan 10 uroe ék lôn theun deuk hana pajoh sapeue, tapi lheueh nyan beuna poding. Fayaqulu laha, maka kheun manusia bunoe bak nafsu gobnyan, "La uridu an atwiya asyarata ayyam." Hana lôn reuncana bahwa lôn neuk theun deuk 10 uroe. "Walakin utruki hadhihi syahwah." Tetapi tinggalkan olehmu akan ini syahwat. Ilôn kon reuncana 10 uroe theun, sabe-sabe ju kheun. Muphom, ah? Makna jih, jadi geupeugah lé soe bunoe Abu Bakar bin Jala, gobnyan na pernah meuturi ngon sidroe ureuëng, ngon sidroe aulia, nyang ikheun lé nafsu bak gobnyan, bak aulia nyan, "Ilôn ék saba 10 uroe hana lôn pajoh makanan. Tapi lheueh nyan neubi makanan nyang mangat jeuet, nyang cocok ngon selera lôn." Geuseuôt lé aulia nyan, "Ilôn kon 10 uroe reuncana theun makanan mangat, sabe-sabe ju kheun. Kon reuncana 10 uroe." Nyang makna, "La urid an atwiya asyarata ayyam, walakin utruki hadhihi syahwat." Tinggal olehmu akan ini syahwat. Nyang geukhitab bak nafsu nyan. Kan. Kemudian waqala Abu Sulaiman, kheun Abu Sulaiman lom radhiyallahu an, beuridha lé Allah padanya, "Wa tarku syahwat min syahawatin nafsi anfa' lil qalbi min siyami sanah wa qiyamiha." Meninggalkan syahwat daripada satu syahwat daripada syahwat-syahwat nafsu lebih berguna bagi hati daripada berpuasa setahun dan peudong malam selama sithon. Peudong malam seumayang tahajud sithon dan puasa sithon, nyan leubeh gét tatheun saboh syahwat, leubeh manfaat keu até tanyoe. Karena amal até leubeh gét daripada amal anggota. Saboh uqiyah amal até leubeh berharga, leubeh bernilai daripada satu bahar amal anggota. Nyang geukheun lé salah sidroe ulama, itu Syekh Abdurrahman As-Saqqaf. Syekh Abdurrahman As-Segaf geupeugah saboh ukiah. Ukiah saboh ukuran nyang kecil, amal até leubeh baik daripada satu bahar. Bahar nyan meunyoe bak istilah nyan meuton-ton. Meuton-ton amal anggota mantong leubeh gét meu-on-on amal até. Jadi, inoe leubeh beuguna keu até untuk mendidik até tanyoe tatheun daripada saboh syahwat makanan ketimbang ngon tapuasa. Sabab puasa hana menjamin lagée bunoe, pulom model cara puasa geutanyoe. Wa qala Abu Hamid Al-Ghazali, kheun Abu Hamid Al-Ghazali radhiyallahu an, "Wa qad ishtadda khaufus salaf radhiyallahu anhum min tanawuli ladzaizil at'imah wa tamrinin nafsi 'alaiha." Sungguh brat teumakot ulama salaf radhiyallahu anhum daripada memakan kelazatan-kelazatan daripada makanan. Tanawul meraih, meraih yang lazat-lazat daripada makanan, wa tamrinin nafsi 'alaiha, dan melatih nafsu ateuhnya meninggal makanan-makanan yang lazat. Jadi ulama salaf awai luar biasa bak geupeutheun droe, ya geuh keu makanan mangat dan bak geulatih nafsu gobnyan untuk mampu menghindari makanan mangat. Geutanyoe taprotes kan? Geutanyoe komplain. Tajak bak khauri meunyoe na hana paih ka takomplain. Ada peugah habéh watée-watée gob geujak, nyoe makanan trok keunoe. Meudeh meunyoe lagée-lagée nyoe, bèk neuundang dia kan. Habéh sigoe-goe kan mangat tapoding kan. Ka trép dayah hana tapajoh teupeu kan. Jadi tanyoe hana tausaha untuk menghindari, malah watée na meurumpok makanan nyang hana mangat, takomplain. Ulama awai hana. Ulama awai, ya geuta bak geupajoh makanan mangat nyan. Dan geulatih, tamrin nyan latihan, geulatih nafsu untuk mampu meninggalkan makanan yang mangat nyan. Wa ra'au anna dzalika alamatus syakawa, alamatas syakawa. Dan memandang oleh mereka itu bahwa sungguh demikian itu tanda syakawa. Ini termasuk tanda syakawa pajoh makanan, makanan nyang mangat-mangat. Naudzubillah. Jadi lé ureuëng nyan geuanggap nyan untuk, peue istilah jih, untuk mensupport ureuëng nyan, mensupport diri geuh untuk mampu geuhindari makanan yang lazat. Geuanggap bak makanan lazat nyan berpotensi mendatangkan kecelakaan atau kemalangan, alamat syakawah. Wa ra'au anna man Allah minhu ghayatus sa'adah, dan memandang oleh mereka itu bahwa sungguh geucegah atau geularang lé Allah nibaknya ulama salaf daripada makanan mangat bunoe, itu puncak kebahagiaan. Dikeue hana meurumpok makanan mangat, bahagia geuh. Seunang até geuh. Ban trok bak khauri ka na teulat keucuk geujak trok keunan kabeh. Kabeh tinggai bu tok ngon kuah, laén hana lé kabeh, asoe kabeh mandum. Nyan leubeh seunang geuh. Ketimbang awai geujak bunoe le that makanan nyang mangat. Jadi geuanggap pajoh makanan lazat nyan alamah syakawah, dan geuanggap geupandang lé ureuëng nyan Allah meunyoe geucegah ureuëng nyan daripada makanan mangat, nyan berarti puncak kebahagiaan bagi ureuëng nyan. Hatta ruwiya, sehingga diriwayatkan orang, anna Wahb bin Munabbih, bahwa sungguh Wahab bin Munabbih, semoga geuridha lé Allah padanya, qala, berkata Wahab bin Munabbih, iltaqal malakani fi sama'i rabi'ah. Bertemu dua orang malaikat di langit keempat. Faqala ahaduhuma lil akhar, maka bertanya oleh salah satu daripada dua orang malaikat bagi kawannya, bagi yang lain, "Min aina, dari mana anda?" Faqala, maka berkata malaikat bunoe, "Umirtu bisauqi hauti minal bahri, ishtahahu fulanul Yahudi." Aku diperintahkan Allah dengan mengiringi ikan yang ada di laut yang diinginkan akan ikan tersebut oleh si pulan yang Yahudi. Lôn geupeurintah oleh Allah geujak paroh eungkôt. Na Yahudi deungon keumawe deh, hana eungkôt sagoe nyan, geuparoh lé Allah beutrok keunan mangat na eungkôt keu jih. Hana meunyoe keu Yahudi kan geupeuturot eungkôt. Ha, maka jih, hati-hati nyan, teutrok eungkôt makanan nyang tainginkan, bék seunang tanyoe, beususah, beubenci teuh keu ata nyan. Karena empat lam cerita nyoe, na dua droe malaikat meurumpok bak langét keupeuet, watée geutanyong lé ngon geupandai neuwoe, geuseuôt lé malaikat nyan, watée ba lôn woe i gampông pulan lôn jak hu eungkôt dari laôt, mangat na keu si Yahudi nyang teungoh keumawe nyang heuet eungkôt nyang galak jih. Jak kawe eungkôt lam lueng, pane na rambeue lam lueng. Tapi karena Allah geupeuturot heuet Yahudi, geuparoh bak malaikat, geuparoh lé pane rambeue sesat ka roh keunan, ka trok keunan lam lueng nyan jih. Sehingga teukawe ka Hana rambeue, takawé di tanyoe, bak binéh laôt taduek, han meurumpok rambeue. Bagok roh, eungkôt sumiek roh. Yahudi tajak keumawé, lalang lueng iték kawé, eungkôt rambeue roh. Nyan makna donya nyoe syeuruga keu ureuëng kafé, peunjara keu ureuëng mukmin. Nyan jih ka meunan atoran, ka meunan kodrat Allah. Wa qalal akhar, dan kheun malaikat nyang laén lom, "Umirtu bi ihraqi zid, ishtahahu fulanul abid." Oh lôn laén lom tugaih kheun, ipeurintahkan akan lôn deungon meunumpah minyak zit nyang diinginkan akannya lé si pulan nyang abid. Na saboh gampông sidroe hamba Allah nyang teuga that ngon ibadat, meuheuet geuh keu minyeuk, zit nyan minyeuk. Jadi geupeurintah lôn lé Allah Taala geuyue ro minyeuk mangat bak jeuet pakèk. Geujak gak tapi ka ro, hana jeuet pakèk lé. Leumbot pajoh bu tho, bunoe rencana pajoh bu pakèk minyeuk. Tapi karena ka geuyue ro lé Allah, hana lé minyeuk. Ha, nyan ban geujaga meunyoe hamba nyang abid. Hamba nyang abid geujaga lé Allah, sehingga meunyoe na makanan mangat nyang ka teuseudia, geuyue peugadôh lé Allah Taala bak malaikat. Nyan malaikat na i rumoh minyeuk. Pih trok malaikat geujak tapi. Ka ro minyeuk, han jeuet pakèk lé. Nyang Yahudi meunoe, bak teumpat ikeumawe nyan nyang dasar droe hana eungkôt, geuyue paroh eungkôt bak malaikat lé Allah, sehingga trok eungkôt keunan. Nyan peue kesimpulan? Kesimpulan jih, makanan-makanan nyang sesuai syahwat, sesuai keinginan nyan kon makanan ciri-ciri, kon ciri-ciri makanan ureuëng abid. Tapi nyan ciri-ciri makanan ureuëng kafé. Ha, meunyoe makanan ureuëng, ciri-ciri makanan ureuëng abid, makanan-makanan nyang hana mendatangkan syahwat. Lam kitab nyang laén kon ishtahahu, ishtarahu. Nyang lôn rasa hana beda. Sabab surah sama. Nyoe ishtarahu berarti diperintahkan lôn dengan menumpahkan minyak zit yang dibeli akannya lé si pulan abid. Na sidroe ureuëng abid bali geubloe minyeuk. Perintah lé Allah bak malaikat, karu that minyeuk nyan. Geujak geuti kan, sigoe geuti karu, ka boco plastik. Ka habéh ro minyeuk. Wa qala, dan kheun Wahab bin Munabbih, "Wa hadza tanbihun ala anna taisira syahwat laisa min alamatil khairi." Ha, hati-hati. Kheun Wahab bin Munabbih, ini dari cerita tadi itu peringatan di atas bahwa sungguh dipermudahkan segala sebab-sebab yang sesuai selera atau sesuai syahwat bukan daripada tanda-tanda kebaikan. Meunyoe trok peue nyang taheuet lagée syahwat, nyan kon tanda kebaikan. Tanda kebaikan peue nyang taheuet, meunyoe nyang keinginan tanyoe nyan sesuai syahwat, han trok, terhalang. Makanya teuh hana trok, bék pesimis, bék merasa kecewa, harus ucap alhamdulillah. Watée hana trok peue nyang tainginkan, harus ucap alhamdulillah. Kadang-kadang ka ibi lé, ka iba lé ngon, ya intat rantang lam rumoh. Teungeut malam nyan, jaga singoh-singoh ka basi. Keunan nyan ka? Tengok ka treb that hawa teuh makanan, kana brat that keurasi lé teungeut, hana nampak pajoh, hana nampak buka rantang. Thèe-thèe buka singoh ka basi. Nyan bèk meulah-lah teuh. Taanggap mungken nyoe nyang gèt lam ileumèe Allah. Karena geupeurmudah tanyoe untuk mencapai segala sebab-sebab yang mendatangkan syahwat, nyan kon tanda kebaikan. Wa qala Syekh Abu Hamid Al-Ghazali, kheun Syekh Abu Hamid Al-Ghazali radhiyallahu an, "Wal aslul muhim fil mujahadah al-wafa bil azam." Bermula pokok yang penting pada mujahadah dalam rangka melawan hawa nafsu, al-wafa bil azam. Mewujudkan bil azam dengan apa yang telah ditekadkan. Peue nyang ka lheueh tatekadkan dalam até, tawujudkan. Bèk ladôm tekad lam até tok, hana tawujudkan. Jadi, nyang ka tatekad dalam até harus taimplementasikan, tawujudkan. Nyan salah saboh kunci atau pokok untuk mujahadah. Mujahadah melawan hawa nafsu han berhasil meunyoe peue nyang ka tatekad dalam até hana pernah tawujudkan. Nyan makna al-wafa bil azam. Fa idza azama ala tarki syahwat faqad tayassarat asbabu dzalika. Ya, nyan ujian nyan, ujian atau geutes lé Allah Taala. Maka apabila telah bertekad seseorang di ateueh meninggal syahwat, maka sungguh mudahlah sebab-sebab demikian syahwat. Meunyoe ka reuncana taneuk tinggai syahwat, cit ka mudah. Nyoe beurokon mi udeueng nyan payah mutang péng untuk bloe. Watèe ka ta'azam lam até han taneuk pajoh lé, na ureueng peutaba. Cit meunan. Nyan ujian nyang meutateupeue, ujian dari Allah. Geuneuk kalon tanyoe han tapajoh peue kareuna kriet hana péng, han tapajoh peue kareuna yo tapeuteubiet péng, sabab na ureueng meunan-meunan. Nyoe péng roh han pajoh, nyoe ata preh, Pajoh, nyoe jeuet kupi keudroe, kupi pancong, nyoe gob taba kupi manok. Nah, nyang meunan. Tapike pih jih hana jeuet-jeuet kupi manok kan, pajih. Ya geuh, payah peuteubiet péng meuhai that. Payah peutaba lé gob, ka kupi manok. Na seumeungeut lah, ilôn biasa kupi manok. Biasa, leupah biasa hom. Biasa meunyoe na gob peupré. Kon biasa meunyoe bayeue keudroe. Jih sika meunan kodrat Allah. Di kodrat Allah saat geutanyoe ka ta'azam lam até taneuk tinggai syahwat, pulom watée saat ta'azam taneuk tinggai na tapeudaleh kareuna Allah tatinggai, nyan Allah geu-uji tanyoe. Cara geu-uji geupeurmudah seubab-seubab nyang datang makanan syahwat nyan. Teumasok ipeutaba lé ureuëng, ipeupré lé gob man. Nyang beurokon meusoe peutaba tan kupi manok, gara-gara ka ta'azam untuk han tajieb lé, ka na ureuëng peutaba kon sidroe dua droe lom trok lhée-lhée droe ureuëng peutaba. Nyan kheun geupeurmudah seubab-seubab syahwat. Nyan ujian nyang meutateupeue, ujian Allah untuk geutes tanyoe peue beutôi ikhlas, peue beutôi-beutôi kareuna Allah. Oh, kalem. Wa yakunu dzalika minallah ibtilaan wa ikhtibaran. Dan adalah demikian geupeurmudah seubab-seubab syahwat daripada Allah itu ujian dan cobaan. Fayanbaghi ayyasbir wa yastamir. Maka sepatutnya oleh si murid bunoe bahwa bersabar ia, wa yastamir, dan terus berjalan. Yastamir berarti istimrar, terus berjalan dalam rangka meninggalkan syahwat. Fa innahu in awwada nafsah kasaral azam. Karena sesungguhnya si murid jika mengulang kembali akan, menuruti kembali akan hawa nafsunya, niscaya rusaklah azam atau cita-citanya. Alafat zalika wa fasadat. Alafat zalika wa fasadat. In awwada nafsahu, in awwada nafsuhu kasral azam, alafat zalika wa fasadat. Karena bahwasungguhnya si murid jika mengulang oleh nafsunya, karena bahwasungguhnya pekerjaan, jika mengulangi oleh nafsunya akan merusak apa yang telah dia tekadkan, alafat, jadi manjalah demikian nafsu, memanja atau meujinak-jinak oleh nafsu akan demikian, wa fasadat, dan rusak ia nafsu. Jadi nafsu tanyoe nyang ka lheueh takeukang untuk tahindari makanan syahwat, nyoe taulang lom tajak pajoh makanan syahwat, tajak peureuloh peue nyang ka lheueh ta'azam, nyan ka tapeumanja nafsu dan ka rusak nafsu. Wa idza tafaqa minhu kasru azmin. Mam nyoe teukeudi hana meusengaja pakri. Mam meujak rumoh gob karena kebetulan deungon khauri ka rhom pajoh makanan mangat. Nyan nyoe seucara keubeutulan paki hana meusengaja. Wa idza tafaqa minhu kasru azmin. Maka dan apabila keubeutulan nibaknya si murid oleh merusak azam, merusak cita-cita jih atau tekad jih, fayanbaghi ayyalzam nafsah uqubatan alaih. Maka sepatutnya oleh bahwa melazimi oleh si murid akan nafsunya, uqubatan alaih, akan hukuman ateuehnya si murid. Kama dzakarna fi mu'aqabatin nafsi min kitabil muraqabah. Sebagaimana kamoe sebut akannya demikian tersebut pada bab mu'aqabah nafsu, menyiksa nafsu nibak kitab muraqabah lam kitab Ihya deh. Karena nyoe ibarat kitab Ihya geunakan lé Ibnu Abbad. Jadi geupeugah lé Imam Ghazali, teukeudi seucara keubeutulan tanpa sengaja tanyoe ka tapeureuloh azam, ka treb ta'azam, tacita-cita han tapajoh lé makanan mangat, nyan tabi hukuman keupada nafsu. Teumasok bi hukuman sibeurokon rhom pajoh kuah sôb tu. Nyan tapajoh bu tho seulama 10 uroe. Seumeuna cuntoh jih. Untuk taseksa nafsu teuh. Nyoe beurokon nyoe kaum mada tapajoh bu ngon sira tok, adak hana pakèk kuah pih jeuet. Nyoe uroe nyoe gara-gara roh teulanjur pajoh bu pakèk kuah sigoe, tahuköm nafsu pajoh bu tho hana pakèk meusira seulama 10 uroe atau sibuleuen. Nyan ban cara geuyue seksa nafsu. Dan macam-macam cara seksa nafsu kan. Keunan nyang ladôm ulama awai geutot droe, geutot droe ngon kèh, geupeurasa kiban. Untuk geuingat apui nuraka, na nyang geuéh lam kubu. Yoh gohlom meuninggai ka geuéh untuk geuneuk, untuk menghindari gobnyan bèk galak keu hawa nafsu ataupun keu donya. Nyan lagèe nyan cit cara jih meunyoe teulanjur geuyue seksa nafsu. Nyan cara-cara jih na geupeugah di lam bab mu'aqabah nafsu lam kitab Muraqabah Ihya ni. Fa idza lam tukhawwif nafsa bi uqubatin ghalabathu wa hasanathu wa hasanat indahu tanawulus syahwat. Apabila tidak engkau takuti akan nafsu dengan hukuman atau ancaman, niscaya mengalahkan akannya Puan. غلبته وحسنت عنده تناول الشهوات وتفسد الرياضة عليه بالكلية. فإن لم تخوف, jika tidak dipeutakotkan akan nafsu dengan ancaman atau hukuman, niscaya dipeukalah akan seseorang dan dipeuanggap bagus di sisinya seseorang lé nafsu akan tanawul syahwat, dan fasedlah latihan ateuehnya seseorang بالكلية dengan meratai. Jadi, meunyoe tanyoe nafsu hana pernah taancam dengan hukuman atau dengan tabi hal-hal yang dapat menyakitkan kepada nafsu, nafsu akan mengalahkan geutanyoe. Kiban cara dipeukalah geutanyoe lé nafsu, akan ditahsin, dipeugah gét bak geutanyoe lé nafsu untuk pajoh makanan-makanan syahwat. Riyadhah, latihan até nyang ka lheueh tabangun dari awai ka meuthon-thon akan rusak secara menyeluruh. Nyan makna تفسد الرياضة عليه بالكلية. Ini itu kalam Abi Hamid Al-Ghazali, وهو حسن, dan dianya itu bagus. ومعناه صحيح مجرب, dan maksud dari haba Imam Ghazali pun sahih, tepat, mujarrab lagi telah teruji. فلتعتمد عليه أيها المريد, maka hendak engkau berpegang di ateuehnya kalam Imam Ghazali, أيها المريد, wahai para murid. Habis. Ya, kemudian, وقد يعجل الله تعالى لبعض هؤلاء العقوبة رحمة له ومنة عليه. Bunoe lam pandangan Imam Ghazali, droe keudroe tanyoe tahuköm. Watée roh teulanjur tapajoh makanan nyang menimbulkan syahwat, tahuköm droe keudroe. Man nasib nyang kadang-kadang langsong geuhuköm lé Allah segera ju inoe donya. Terkadang-kadang menyegera oleh Allah لبعض هؤلاء, bagi sebahagian mereka itu ureuëng-ureuëng mukarrabin, uqubah, akan seksaan, رحمة له ومنة عليه, karena rahmat kasih sayang baginya ba'at mereka itu, ومنة عليه, dan karena nikmat ateuehnya ba'at mereka itu. Di na nyang keujadian langsong geuhuköm lé Allah di saat geupajoh makanan-makanan nyang menimbulkan syahwat. قال أبو تراب النخشبي, kheun Abu Turab An-Nakhsyabi radhiyallahu anh, "ما تمنت نفسي شهوة من الشهوات إلا مرة واحدة." Hana pernah dicita-cita oleh nafsu lôn akan saboh syahwat nibak segala syahwat kecuali sigoe sagai. تمنيت خبزا وبيضا. Lôn pernah lôn cita-cita, lôn inginkan akan roti serta telur, martabak. وأنا في سفر, lôn teungoh lam rantô. Biasa teungoh lam rantô peureulée poding, kan? Pajoh makanan mangat, pajoh martabak. Kon mangat that, pi martabak. Ha. فعدلت إلى قرية, maka lôn menuju atau berpaling kepada satu perkampungan, keuneuk jak bak saboh gampông. Nyan lam rantô, karena meuheuet keupada ruti nyang na pakèk teulur, teuntèe hana bak jalan. Sabab meunyoe kondisi jalan lagèe jameun hana rumoh. Payah tamong lam gampông lé barô na rumoh, binéh jalan hana rumoh. Maka lôn berpaling menuju kepada satu kampung. فقام واحد وتعلق بي. Maka idong lé sidroe ureueng, imeugantung di bak lôn. Ban trok lam gampông nyan ka na ureueng meugantung bak gobnyan. وقال, makna gantung imat geuh, hai peuleueh-peuleueh. وقال, dan ikheun lé ureueng nyan, "هذا كان مع اللصوص." Nyoe ureueng nyoe nyang na baroe sajan pancuri. Nah. Nyoe ureueng nyoe baroe sajan pancuri. Rupajih baroe na pancuri tamong gampông nyan, ramé. Jadi ban trok gobnyan keunan, ikheun lé aneuk muda nyan, baroe na lôn kalon gobnyan salah sidroe lam kawan pancuri. Mampu kejadian, فضربوني 70 درة. Maka memukul oleh mereka itu penduduk akanku 70 kali cambuk. Dirah nyan cambuk. ثم عرفني رجل منهم. Kemudian mengenal akan aku oleh salah satu seorang dari mereka itu. Kupulang mangat 70 goe ipoh tu, baru na ureueng turi. 70 goe kali ipoh, baru na ureueng turi. Maka hanya kubur sile. Mengenal akan aku oleh seseorang nibak mereka itu. فقال, maka kheun rajulun nyang keunal nyan, "هذا أبو تراب النخشبي." Nyoe Abu Turab buka kayak po kheun. فاعتذروا لي, maka meminta maaf lé mereka itu bagi lôn. فحملني رجل منهم إلى منزله, membawa akan lôn lé seorang nibak mereka itu kepada rumahnya. وقدم لي خبزا وبيضا, dan menghidang ia bagi lôn akan roti pakèk telur. Ruti pakèk telur pre hana payah bloe, tapi payah theun seupôt 70 goe. Mang geupulang. Nyang nyan hukuman Allah keu gobnyan, gara-gara geuinginkan makanan nyang syahwat. فقلت, maka lôn kheun, kheun Abu Turab bunoe, kadang geusadari droe geuh. Geukheun lé gobnyan bak nafsu gobnyan, "كلي بعد 70 درة." Pajoh hai nafsu, óh lheueh ka theun 70 goe cambu. Teungoh beuhawa lom lagèe-lagèe nyan. Nyan bang neupeugah geuhuköm langsong lé Allah. Jadi makanan nyang ngeuheuet nyan meurumpok, tapi payah theun seupôt 70 goe. Bang geupulo man saboh badan ka abéh leumbam tu. Han sép ngon tapoding saboh manok nyan lé. 70 goe, 70 goe theun seupôt. Ka. Wa qala ba'duhum, kheun ba'duhum nyang laén lom, isytaha Abul Khair Al-Asqalani, meuheuet oleh Abu Khair Al-Asqalani radhiyallahu an akan eungkôt. Sinina, lam beberapa thon. Apa dum thon hawa geueungkôt. Tsumma zahara lahu dzalika min maudhi'in halal. Kemudian nampak baginya Abul Khair oleh demikian eungkôt daripada saboh teumpat nyang haleue. Mana teumpat nyang haleue? Kon lam neuheun gob. Eungkôt lam krueng, atau eungkôt lam laôt, bak teumpat nyang haleue, teumpat nyang ibahah, nyang mubah. Kon lam neuheun gob deuh. Falamma madda yadahu ilaih liya'kula, maka tatkala mengulurkan akan tangannya Abul Khair kepada ikan untuk geupajoh eungkôt nyan, dakhalat syaukah min idhamih asbu'ah, masuk tulang daripada tulang-tulang ikan akan jari jemarinya Abul Khair. Fadzahabat fi dzalika yaduh. Kon tuleueng ubeuet itamong nyan, tuleueng raya. Fadzahabat fi dzalika yaduh, hilang lam detik demikian, lam detik nyan oleh tangannya Abul Khair. Faqala, maka geukheun lé Abul Khair, "Ya Rabb, hai Tuhanku, hadza liman madda yadahu bisyahwat ila halal." Nyoe hukuman harôh rela gadôh jaroe keu ureuëng nyang mengulurkan tangannya deungon syahwat keupada ata nyang haleue. Fa kaifa biman madda yadahu bisyahwat ilal haram? Kiban kheueh keupada ureuëng nyang mengulurkan tangannya deungon syahwat keupada ata nyang hareuem. Nyan bah hukuman Allah. Meurumpok pajoh eungkôt, tapi harus rela kehilangan tangan. Hai makna jih kon gadôh lam binéh nyan aju itamong jat, peuroe kheun, duroe lam jaroe, mungken hanjeuet peuubat sampai brok jaroe geuh, sampai gadôh jaroe. Nyan beuntuk hukuman Allah di dunia, na nyang model meunan langsong geuhuköm keupada para aulia gara-gara bak peuturot makanan syahwat. Sampai Abul Khair geumarit nyoe dum keu ureuëng nyang peuturot syahwat, padahai ata nyan haleue, kiban kheueh keu ureuëng nyang peuturot syahwat meunyoe ata nyang hareuem. Wa qala Ibrahim Al-Khawas, kheun Ibrahim Al-Khawas radhiyallahu an, "Kuntu jai'an fit tariq." Adalah lôn itu lapar, fit tariq, bak jalan. Fawafaitur rai, maka lôn datangi akan rai, rai nyan pengairan atau irigasi. Jadi, lé Ibrahim Al-Khawas meunoe, deuk gobnyan bak peurjalanan geudatangi teuk bak teumpat ie, teumpat pengairan atau bak ie. Fakhatara bibalihi anna li biha ma'arif. Maka terbesit atau terlintas dalam hati lôn, bahwa sungguh bagi lôn biha dengannya rai nyan, daerah tempat irigasi nyan, mungkin na rumoh-rumoh daerah irigasi nyan. Maka terbesit dalam hati lôn bahwa sungguh bagi lôn dengannya tempat kawasan pengairan nyan itu na ma'arif. Ma'arif nyan dalam kamus kenalan atau sahabat. Fa idza dakhaltuha, apabila lôn tamong akan tempat daerah irigasi tersebut, adhafuni wa at'amuni, akan dipeujamé lôn dan ibi makanan keu lôn. Ha. Jadi saat deuk gobnyan geulewat daerah kawasan daerah pengairan, terbesit lam até inoe keunangan jameun saboh glah jameun dayah. Nyang samai tapiôh inan, meurumpok bupré, ipeujamé teuh. Ha, ibi makanan. Falamma dakhaltul balad ra'aitu fihi mungkaran. Maka tatkala lôn tamong akan perkampungan nyan, lôn kalon dalam perkampungan tersebut akan saboh buet mungkar. Ihtajattu an amura fihi bil ma'ruf. Nyang lôn berhajat bahwa lôn peurintah padanya buet mungkar nyan deungon nyang ma'ruf. Di karena gobnyan sidroe ulama, sidroe ureuëng nyang mengerti huköm, meukalon buet mungkar kan peureulée keupada geupeugah kiban nyang ma'ruf, hanjeuet peubuet buet mungkar nyan. Karena bak Nabi, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu." Jadi karena gobnyan, nyan kan penyebab sagai nyan. Penyebab bak geukalon mungkar peureulée keupada geupeugah ata ma'ruf. Kan ka geupeugah ata ma'ruf. Man bak ureuëng peuroe kheun seumayang tan sapeue han tajak peugah ata ma'ruf. Fa akhadhuni wa darabuni. Mengambil oleh mereka itu akan lôn dan memukul akan lôn. Keuipoh geuh. Lagèe nyan gèt keudeh ni keuneuk piôh gampông nyan. Karena na keunalan, na sahabat. Lam até geuh nyan trok keunan ka ipeujamé. Ha, mungken hana peutaba bu teuka trok keunan, trép-trép sigoe meurumpok. Leupah jih kadang-kadang bak jalan deuh kalon buet mungkar, bak teugah buet mungkar beungèh ureueng. Trok geujak tham awak meucewek. Ya. Kon geutham tok, geujak support awak meucewek, na meusupport teuh gobnyan. Awak meucewek bukon sidroe, na meusiplôh boh pasang. Lagi support gobnyan ramé-ramé keunan. فقلت في نفسي, maka lôn kheun bak nafsu lôn, من أين أصابني هذا الضرب على جوعي؟ Di mana menimpa akanku oleh ini pukulan di atas laparku? Meunyoe lôn deuk bunoe lôn lanjut laju peurjalanan bèk lewat piôh di gampông nyoe gara-gara lôn harab ipeujamé ibi bu lé gob, ka hana meurumpok rasa poh. Di mana menimpa akan lôn oleh ini pukulan, على جوعي, ateueh deuk lôn. فنوديت في سري, maka dipanggilkan akan lôn dalam até lôn, deuh panggilan lam até gobnyan deh. إنما أصابك ذلك لأنك سكنت إلى معارفك بقلبك. Hanya saja menimpa akan engkau oleh demikian pukulan, karena engkau merasa nyaman kepada sahabat engkau dalam hati engkau, ka tuwoe keu Allah. Watèe saat deuk kon keu Allah, teuingat-teuingat keu ngon. Saat deuk teuingat keu ngon, geuh nyan na ngon inoe enteuk ibi bu pré pakat pajoh khauri. Kon keu Allah lé teuingat. Maka geuhuköm lé Allah, geuyue poh bak awak meucewek lé. وقلت إنهم يطعموني إذا دخلت البلد. وقلت إنهم يطعموني إذا دخلت البلد. Dan penyebab jih lom gara-gara gata kheun secara pasti, sesungguhnya mereka itu akan memberi makan akan lôn apabila lôn tamong akan perkampungan. Sabab bak yakin that, yakin that nyoe meunyoe lôn tamong lôn piôh inan pasti akan ibi makanan keu lôn. Geutegur lé Allah Taala. وحكي عن إبراهيم بن سفيان, dan dihikayahkan lé orang daripada Ibrahim bin Sufyan رضي الله عنه أنه قال, bahwasanya Ibrahim berkata ia, كنت بحلب, adalah lôn di Halab. Halab nyan meunoe kon Halab, kon Aleppo. Halab, Halab, lam bahasa Inggris Aleppo. Aleppo nyan salah saboh kota nyang ka hancur di Syria. Syria kota nyang ka hancur di Syria inoe, nyan kota Halab. Jameun ramé that aulia nan tu. واشتهيت شعبة من الخبز والعدس. Adalah lôn di Halab atau Aleppo, واشتهيت شعبة من الخبز. Nyan inoe syab'ah. Na lam kitab laén sya'bah. Sya'bah awai in deungon ba, kon awai ba ngon in. Meunyoe awai ba ngon in, keunyang. Meunyoe awai in deungon ba, sya'bah, cabeueng atau sebahagian. Lôn meuheuet akan sebahagian daripada roti dan adas. فاتفق ذلك, maka kebetulan demikian. Mana kebetulan begitu meuheuet langsung na, peue keu na ureueng meutaba, atau na péng ngon bloe nyang teuseurah, pokok jih nyang gobnyan heuet ka na. فأكلت, maka lôn pajoh, حتى شبعت, sehingga lôn troe. فرأيت على باب المسجد قوارير معلقة شبه أنموذجة. Karena ka troe that geupajoh makanan roti dan kacang adas bunoe, sehingga ka troe lôn, maka lôn kalon ateueh pintoe masjid akan beberapa botol, qawarir nyan botol. Mu'allaqah, yang digantungkan, شبه أنموذجة, yang menyerupai unmuzajat. Unmuzajat nyan contoh atau bahan percobaan. Na igantung botol bak pintoe masjid, igantung kaca atau botol, nyang igantung nyan untuk menyerupai peue semacam sampel atau bahan percobaan. Hana jeulaih keupeue igantung. Pokok jih peugah menyerupai unmuzajat. Unmuzajat nyan jamak dari unmuzajun. Unmuzaj makna jih contoh atau sampel atau bahan percobaan. فتوهمتها خلا, maka lôn sangka akan botol nyan akan cuka. Padahai botol arak nyan, mungkin keu contoh arak. Gantung pintoe meuseujid untuk peuingat ureueng gampông. Keunan lagèe tanyoe tapeugöt contoh meuseujid, meunyoe nyoe tapalang hanjeuet. Meunyoe nyoe boleh taconteng. Keunan dalam bak pamflet-pamflet biasa, peugöt gamba ureueng inong meuseujid pakai jilbab ketat. Palang, tidak boleh. Meunyoe ureueng inong pakai jilbab yang longgar, conteng boleh. Nyang unmuzajat, keu contoh. Jadi mungkin geugantung botol bak pintoe meuseujid menyerupai keu contoh atau sampel mantong. Maka lôn sangka, kheun Ibrahim bin Sufyan meunoe, akan cuka. Geupike lam botol nyan cuka, karena troe that meunoe. Ka troe nyan kon pikiran na warah lé keu. Ka troe ka iék peue kheun asap, asap ék ka iék lam utak. Maka lôn Wahab akan nyan botol nyan akan cuka. Faqala li qailun, maka berkata bak lôn oleh ureuëng nyang kheun, "Ama tanzur ilaiha? Innaha khamar." Apakah engkau memerhatikan kepada nyan botol? Sesungguhnya botol itu arak. Kota ni eu kena, ya, arak lam botol nyan, kan cuka. Pikir kan cuka beuna. Faqultu. Maka geukheun lé Ibrahim bin Khawas, "Lazimani fardun." Ka lazim keu lôn oleh saboh fardun, oleh saboh keuteuntuan. Fardun nyan keuteuntuan Allah nyang geufardu lé Allah. Teuingat geuh, kareuna gobnyan ureuëng peue rayeuk, ureuëng arif, teuingat laju. Nyoe watée kukalon botol kaca ka deuh bak mata botol cuka. Watée lôn kalon botol arak ka deuh bak mata botol cuka. Dudoe ka jipeugah lé ureuëng, "Hai nyan nyang neueu nyan kon cuka, nyan arak." Uma nyoe ka keujadian lé peue-peue sangat, katanya. Teuingat geuh keusalahan gobnyan bak geupajoh makanan syahwat. Makna lazimani fardun, ka lazim, meusti keu lôn saboh keuteuntuan dari Allah. Nyoe geulanjut ceurita gobnyan, nyoe kon golom keujadian nyan, tapi ka geuingat, ka geuhaba-haba nyan sangka keujadian lé peue-peue watée nyan. Fadakhaltul hanut, maka lôn tamong akan toko, geujak lam pasai lam toko. Falam azal asabbu dannan dannan. Maka seunantiasa lôn tuwang akan saboh dan, saboh dan. Dannan nyan saboh guci. Atau payan besar. Saboh guci nyang iboh arak inan. Pai bak toko nyan imukat arak, sehingga sangking le that imukat arak bak toko nyan, bak pintoe meuseujid igantung. Maka lôn tamong akan toko bunoe, maka seunantiasa lôn tuwang. Asabbu. Asabbu peue asbu? Asbu. Ha? Kiban? Isabah, isabah kan menuang ni, na makna isabah menimpa, saboh jih makna menuang, menimpa. Menimpa kan geuplè musibah watée, menimpa. Asabbu. Maka seunantiasa lôn tuwang akan satu guci, satu guci, hatta ataitu alal jami'. Sehingga lôn datangi ateueh mamandum guci, ubena guci arak geujak ro mandum. Fa akhadzuni, maka didrop, ditangkap, diambil lé mereka itu akan lôn dan dipukul akan lôn mi'ata khasyabah. Ya, mi'ata beutôi. Mi'ata khasyabah akan 100 kayèe, khasyabah kayèe, 100 krèk kayèe ipo watée. Wa tarahuni fi sijni, dan dicampak, dibuang akan lôn dalam penjara 4 buleuen. Di lheueh geuproh ie arak gob bunoe, guci arak gob, idrop geuh lé masyarakat, lé ureuëng po keudè inan, ipoh geuh 100 goe, 100 krèk kayèe ipo watée geuh. Hana ijak pasoe lam penjara seulama 4 buleuen. Hatta dakhala ustazi Abu Abdullah Al-Maghribi al-balad. Sehingga geutamong lé gurèe lôn nyang beunama Abu Abdullah Al-Maghribi akan gampông lôn, gampông teumpat penjara lôn nyan. Fasami'a bihali, maka geudeungoe deungon kondisi lôn, geudeungoe peugah-peugah lé ureuëng. Fasyafa'a li, maka memberi bantuan bagi lôn. Geujak bantu. Mungkin na meuturi ngon peunguasa kan, nak bantu peuleueh di penjara lah. Falamma waqa'a basaruh alayya, maka tatkala jatuh pandangan gurèe ateueh lôn, ka trok gurèe lam penjara geujak saweue gobnyan, ka deuh kalon gobnyan, makna jatuh pandangan ka deuh kalon gobnyan. Qala, geukheun lé gurèe, "Ma sya'nuka? Apa keadaan kamu? Kiban keujadian, Ibu?" Qultu, lôn kheun, kheun Ibrahim bin Sufyan, "Syab'ah khubzin wa adas." Nyoe nyang tukang pasoe lôn lam penjara dan ipoh lôn yoh gohlom pasoe, nyang keuh gara-gara saboh bahagian daripada ruti dan adas. Wa duribtu mi'ata khasyabah, wa sujintu arba'ata asyhur. Ipoh lôn 100 goe ipoh ngon kayèe, wa sujintu arba'ata asyhur, dan penjara lôn 4 buleuen. Faqala li, "Najauta majjanan." Maka kheun gurèe lôn bunoe bak lôn, "Najauta majjanan." Gata uroe nyoe ka bebas di penjara secara percuma. Hana jaminan sapeue, bebas secara percuma. Artinya, waradat uqubah hadzihil akalah ala zahirika. Telah datang hukuman ini makanan ateueh zahir gata, ateueh tuboh gata. Walam taqdah fima kunta fihi min sarairika. Dan tidak membuat keji ianya makanan pada barang yang adalah kamu padanya barang nibak rahasia kamu. Maka adalah demikian itu kelembutan daripada Allah dengan kamu. Nyan dihuköm tuboh nyan untuk geuhuköm lahé tok. Soe gét geubi huköm batén. Gara-gara droeneuh pajoh makanan syahwat, seharus jih Allah geucabut mahabbah, hana peuturot syahwat. Tapi mahabbah droeneuh keu Allah hana geucabut, geubi huköman bak tuboh lahé sagai. Nyan uroe nyoe droeneuh ka glah kheun. Kheun gurée bak Ibrahim bin Sufyan. Uroe nyoe droeneuh ka glah, adak na huköman ateueh droeneuh penjara 4 buleuen, ipoh 100 goe, nyan huköman seucara lahé gara-gara pajoh makanan syahwat. Tapi até atawa batén droeneuh, rahasia droeneuh, hana jeuet keu keuji. Nyan banmandum adalah leumah leumbut Allah keu droeneuh. Soe gét geucabut mahabbah lam até droeneuh ketimbang ipoh 100 goe ngon ipasoe lam penjara 4 buleuen. Jadi, inti jih dari cerita nyoe, aulia nyoe meunyoe teulanjur geupajoh makanan-makanan nyang lazat atau makanan-makanan nyang syahwat, ureuëng nyan leubeh geupiléh huköman lahé bak anggota tuboh inoe donya ketimbang geucabut keudekatan até geuhnyan dengan Allah. Maka ureuëng nyan leubeh geupiléh huköman lahé ketimbang geucabut mahabbah lam até bunoe. Ya, hana seubeurapa huköman inoe donya, walau disakiti tuboh gobnyan, ketimbang gadôh mahabbah lam até gobnyan. Qala al-Imam Abu Qasim Al-Qusyairi, "Wa ma asdaqa ma qala." Dan alangkah benarlah apa yang dikatakan. Dikatakan soe? Dikatakan lé gurée Ibrahim bin Sufyan bunoe. "Fa inna man uddiba fid dunya fima yata'atahu min mutaba'ati hawa, faqad khuffifa anhu fi uqbah." Karena orang yang telah diberi ajarkan, diberi adabkan di dunianya pada apa yang dia ambil akannya nibak mengikuti hawa nafsu, maka sungguh telah diringankan daripadanya di akhiratnya. Ureuëng nyang ka lheueh geuajarkan, geubi ajar atau geubi adab di dunia lé Allah gara-gara peuturot hawa nafsu, nyan uroe akhirat singoh akan geubi keuringanan. Bal zuhira bi ta'addub jauharuh ulama. Wa ma'nahu. Wa ma'nahu. Wa ma'nahu aku. Bahkan zuhira bi ta'addub, dinampakkan dengan geubi ajaran atau geubi geuajarkan, geubi adab, jauharu akan zatnya dan jiwanya. Maksud makna jiwa, roh. Jadi ureuëng nyang ka arif billah nyoe, ureuëng nyan leubeh geupiléh geuseksa inoe donya, geubi adab lé Allah inoe donya, geutakdib kan geupeurunoe, geuajarkan kan. Ha, geuajarkan inoe donya, geuajarkan gara-gara ureuëng geuaja basa Aceh. Basa Aceh geuaja gara-gara tapeubuet salah, nyang kheun takdib, lagée poh takdib. Jadi geutakdib inoe donya gara-gara geupeuturot hawa nafsu, nyan biasa ka geupeuringan di akhirat. Bahkan geupeuzahir deungon geubi adab inoe donya kon bak tuboh mantong, trok bak jiwa-jiwa. Kan zahir nampak bak ureuëng lom gobnyan ka ipeunjara, ka ipoh lé ureuëng. Nyang makna zuhira bi ta'addub jauharu. Bukan zuhira beutôi nyan, tuhira. Bal tuhira, tetapi telah disucikan akan orang tersebut dengan sebab diajarkan di dunia akan zat dan jiwanya. Jadi ureuëng nyan ngon gara-gara geubi hukuman lé Allah, geuseksa tuboh geuh melalui sebab manusia, sebab keunoe gara-gara geujak proh arak gob, ka idrop geuh, ipeunjara, iseupot. Nyan peue mantong jiwa gobnyan nyang ka kotor gara-gara geupeuturot syahwat ka geupeusuci keumbali. Jadi cara peusuci jih kon ngon Bayclin atau ngon rinso, tapi peusuci jih keu ngon menjalani hukuman, harus rela menghadapi kesakitan bak tuboh. Ipeunjara 4 buleuen, ipoh 100 goe. Nyang ngon gara-gara nyan gobnyan ka tuhira, tathir masdar. Disucikan akannya dengan sebab dibi adab akan jauharuh wa ma'nahu, akan zat dan jiwanya. Wa hikayatu Khairin Nasad radhiyallahu an al-masyhurah min makna ma dzakarna. Fanzurha. Dan bermula cerita Khairin Nasad. Khairin Nasad nyoe salah saboh peue kheun aulia Allah Taala cit. Bermula cerita Khairin Nasad, nan gobnyan Khairu bin Abdillah Abul Hasan Muhammad bin Ismail, murid daripada Sari As-Sakti cit. Khairin Nasar radhiyallahu an. Yang masyhur cerita nyan daripada makna barang telah kami sebut akannya. Neupeugah cerita-cerita daripada Khairin An-Nasar, nyan juga cerita yang menyangkut dengan bak peuturot hawa nafsu sampai keunong denda geuhuköm lé Allah Taala. Kiban hana teuingat cerita Khairin Nasar nyan? Fanzurha, maka perhatikan olehmu, lihat olehmu akannya cerita Khairin Nasar, maka padanya itu menjadi iktibar bagi ureuëng-ureuëng nyang tem cok iktibar. Nyan lam Ihya na peugah, hana teuingat. Ha, teuingat. Ha, teuingat lé, ta-eu lé lom teungoh cerita. Ka lheueh that cerita bak meunan likot pih cerita tu. Jadi nyoe ka geuneuk tôb idungku, neuk peugah meunyoe peureulée cerita-cerita laén lom, geuyue baca-baca cerita Khairin Nasar. Nyang inan jeuet tacok iktibar lé geutanyoe nyang tem cok iktibar. Kemudian qala Al-Hafidz Abu Nuaim, kheun Hafidz Abu Nuaim radhiyallahu an, haddatsani Ja'far bin Muhammad bin Nasir, geuceurita keu lôn lé Ja'far bin Muhammad bin Nasir fi kitabihi, lam kitab gobnyan. Qala, ho keuh kona. Na ho keuh rupa jih. Qala, kheun Ja'far bin Muhammad, sa'altu Khairan Nasar, lôn teumanyong, lôn tanyong akan Khairan Nasar, akanan nasju hirfatak, adakah ada menenun kain itu profesi engkau? An-Nasad nyan isim fa'il, tukang tenun, tukang tenun kain. Apakah menenun kain itu profesi engkau? Geutanyong droen pakon kheun Khairun Nasad. Peue memang profesi droeneuh, buet droeneuh neutenun-tenun kain nyan? Qala la, jaweueb Khairun Nasad, oh bukan. Qultu, lôn tanyong lom, famin aina summita bih? Dari mana juga dinamakan engkau dengan Khairun Nasad? Pakon droeneuh nan Khairun Nasad? Nyang tapeue Khairun Nasad kan sebaik-baik tukang tenun. Pakon iboh nan nyan lé ureuëng? Qala, seuôt Khairun Nasad, ahadtullah, lôn pernah lôn meujanji akan Allah. Wa'taqadtu, dan lôn iktikeuet, lôn jazam lam até, anni la akulu rutab abadan. Bahwa sungguh lôn han lôn pajoh akan kurma basah seulama-lama. Na pernah lôn meujanji ngon Allah, dan lôn iktikeuet lam até han lôn pajoh lé kurma basah. Karena kurma basah termasuk makanan syahwat, kurma mantong seugar. Nyang gét jih barô hana kira syahwat, kurma nyang ka tho, nyang teutakab beudarab teuliek igoe teuh. Kurma basah nyan mantong seugar kira makanan syahwat. Faghalabatni nafsi yauman, maka dikerasi akan lôn oleh nafsu lôn bak saboh uroe. Saboh uroe hawa lôn that keu kurma basah, kurma seugar nyan. Fa akhadtu nisfa ritlin, maka lôn cok akan nisfa ritlin, akan siteungoh rital. Siteungoh rital nyan, 1 rital daerah 408 gram, hana trok siteungoh kilo. 408 gram nyan 1 rital. Berarti meunyoe siteungoh rital daerah 204 gram. Nyang keudum geucok, 2 on leubeh lah. 2 on leubeh 4 gram. 2 on sagai geucok kurma basah, kurma seugar. Karena ka brat that hawa. Falamma akaltu wahidatan, maka tatkala lôn pajoh akan satu biji, barô sineuk geupajoh kurma basah nyan. Idzan birajulin nazara ilayya, tiba-tiba dengan seseorang memandang kepadaku. Wa qala, dan berkata rajul tadi, "Ya Khair, aina harabta minni?" Hai Khair, ke mana engkau lari daripadaku? Jadi, lheueh geupajoh kurma sineuk, geupeuubahi lé Allah Taala. Nyan dum hukuman. Gobnyan sidroe Khairun Nasad nyang bernama gobnyan meunoe Khairu bin Abdullah. Gara-gara geupajoh kurma makanan syahwat nyang ka geumeujanji ngon Allah seukian treb han geupajoh lé, geupeuubahi lé Allah lam detik nyan meuhi ngon sidroe lamiet sidroe ureuëng nyang teungoh sitat-sitat cukôp treb ka. Bai rumpok geuh nyan ikheun laju lé majikan meunoe, "Hai Khair, teupulang Khair nan, aina harabta minni, ke mana engkau lari daripadaku?" Wa kana lahu ghulam, dan kebetulan ada bagi si rajul nyan sidroe lamiet nyang nama jih Khair. Fawaqa'a alayya syibhuhu, nyoe kheun Teungku Khair Nasad. Maka terjadi ateueh lôn oleh kemiripan ngon lamiet nyan. Wa suratuhu, dan rupanya si lamiet nyan. Fakanakani, maka iceukak akan lôn. Iceukak lôn, kana kukot treb ka sitat-sitat. Peugah lôn kuplueng dari gobnyan. Padahai lôn ka lamiet. Tapi karena geuhuköm lé Allah gara-gara pajoh makanan syahwat, geupeuhi teungoh lamiet sidroe ureuëng nyang teungoh sitat-sitat. Ambai rumpok ka hai peuleueh lé cukak ka jeuet bak takue. Nyan baru sineuk geupajoh. Nyang geupajoh man sirital kiban keuh meunoe. Wajtama'anna, berkumpul bubena manusia, ka meu-udom ureuëng bubena. Ka teubiet ureuëng lam keudè ka abéh meu-udom mandum. Faqalu, maka kheun mereka itu manusia, kheun penduduk inan, "Wallahi hadza ghulamu Khair." Demi Allah, nyan nyoe lamiet droen si Khair, kok treb ka sitat-sitat. Nah. Bèk peuleueh lé nyan. Nyan payah neuaja bacut neuhuköm man. Peue jak plueng-plueng dari droen. Fabaqitu mutahayyiran, nyoe kheun Khairun Nasat, maka kekal lôn lam keuadaan bingung, tamah bingung laju gobnyan. Hai kiban bingung geuh, peue pasai nyang ka hi ngon lamiet gob. Ingat kon lamiet sapeue kon ureuëng merdeka, ureuëng biasa, tahu-tahu ka idrop lé ureuëng, ban saboh gampông ipeugah gobnyan lah lamiet lom. Kan tamah bingung laju. Wa alimtu, dan lôn yakin, lôn teupeue. Maka na ureuëng nyan ureuëng gleh até bagah teupeue. Bimadza ukhidtu. Dengan sebab apa diambilkan, ditangkapkan akanku. Wa araftu janayati, dan lôn teupeue akan kesalahan lôn. Fahamalani ila hanutih. Maka imé lôn lé rajul bunoe kepada tokonya. Toko alladzi kana yansaju fihi sina'atah. Yang ada ianya si rajul bunoe menenun dalamnya toko akan kerajinannya. Rupa jih lamiet nyan lamiet buruh, ureuëng keureuja. Lé rajul nyoe na toko geuteuneun pakaian bak toko nyan. Toko ceumeucop, ceumeucop bajée atau ceumeucop luweue. Na lamiet sidroe lé han ék keureuja lé ka iplueng. Jadi, bak ka sitat-sitat lamiet nyan, meurumpok deungon Khairun Nasat bunoe. Bak meurumpok ngon Khairun Nasat, ubé buet Khairun Nasat nyan ka lamiet. Cuma geupeuhi lé Allah Taala hi lamiet. Hi lamiet gobnyan lam beuntuk sebagai hukuman keu gobnyan gara-gara geupajoh makanan syahwat. Meugeupuwoe lam toko rajul bunoe. Trok keudeh gobnyan pih hantom geuceumeucop rokon, geubi lé Allah jeuet geuceumeucop lé ureuëng nyan. Cit ka meunan nah, supaya mangat beutôi-beutôi geuyakin lé ureuëng bunoe nyan lamiet gobnyan. Padahai gobnyan han jeuet geuceumeucop man. Ban trok keudeh, faqalu, maka geukheun lé rajul bunoe, "Ya abdasu, hai hamba jahat, tahrab min maulaka, kamu tega lari daripada majikan kamu. Udkhul wa'mal amalakal ladzi kunta ta'mal. Masuk kamu ke toko dan kerjakan olehmu akan pekerjaan kamu yang ada sebelumnya engkau kerjakan." Wa amarani bi amalil kirbas, dan memerintah ianya rajul bunoe akan aku dengan membuat kirbas. Kirbas nyan saubul khashnu, pakaian yang kasar. Kirbas nyan meunyoe dasar bahasa Persia, tapi ka diarabkan, Faris Mu'rab. Bahasa Persia nyang ka diarabkan. Kirbas saubul khashnu, kain yang kasar. Jadi, lé geupeutamong lam toko rajul bunoe, Khairun Nasat geuyue cop teut pakaian nyang kasar sikrek, kon pakaian halus, pakaian kasar. Fadalaitu rijli, maka aku turunkan akan kakiku. Dan nyang namanya ureuëng ceumeucop kan gaki peuduek di bak peue, bak yub kilang, bak tukang gida-gida kan. Dalaitu aku turunkan, aku dekatkan akan kakiku, ala an a'mala, di ateueh bahwa aku kerja. Fa akhadtu biyadi alatah, maka aku ambil dengan tanganku akan alat kerja, cok gunting, cok roi, pulom, meteran, peue nyang peureulée-peureulée lah, jarum. Faka'anni kuntu a'malu min sinin, seolah-olah lôn telah aku kerja dari beberapa tahun. Sang-sang ka meuthon ka geuceumeucop. Padahai nyan barô phon. Fabaqitu ma'ah syahran, maka tinggai lôn serta rajul nyan selama sibuleuen. Ansaju lahu, nyang lôn teunun pakaian baginya rajul. Fakumtu lailatan, maka lôn beudôh bak saboh malam, fanasajtu, maka lôn cop pakaian, lôn teunun pakaian, wa qumtu ila salatil ghadah, dan lôn peudong malam hingga seumbahyang suboh. Fasajadtu, maka lôn sujud, wa qultu fi sujudi, dan lôn kheun lam sujud lôn, Ilahi, hai Po lôn, la a'udu ila ma fa'altu, han lé lôn riwang keupada peue nyang ka lheueh lôn peubuet uroe nyan. Fa asbahtu, maka lôn tamong lam watée suboh, ka suboh, ka beungoh, lam watée beungoh. Fa idzan asyubah qad dzahaba anni, maka tiba-tiba keumiripan lôn ngon lamiet ureuëng po keudée nyan sungguh hilang pada lôn. Wa udtu ila surati, dan keumbali lôn keupada rupa lôn uroe jih nyang na ateueh nyan rupa. Fa utliqtu, maka ileupahkan akan lôn, ka ipeuleueh. Peue lom gob bak jikon lamiet. Ha? Ka ipeuleueh nyan deh lé. Di sibuleuen hi geuh ngon lamiet gob, gara-gara geupajoh sineuk kurma nyang geupajoh kareuna syahwat. Nyan dum hukuman Allah. Trok bak geureubah hi. Trok bak geureubah hi. Macam-macam. Na nyang peutamong lam peunjara. Na nyang ipeugah pancuri, na nyang geurobahi lé Allah Taala. Man lanjut cerita lom, "Fasabata alaihi hadzal ismu." Maka sebut di ateueh lôn oleh ini nama. "Fakana sababun nasji ittiba'i syahwatan ahadtullaha ta'ala alla akulaha fa'aqabani bima sami'ta." Maka adalah penyebab lôn geuboh nan deungon tukang teunun, itu mengikut lôn akan syahwat nyang lôn peugét janji akan Allah akan bahwa hana lôn pajoh akan syahwat. Maka geuhuköm lé Allah akan lôn kiban nyang ka neudeungoe droeneuh. Bima sami'ta, lagée nyang ka neudeungoe droeneuh. Mana geutamah lom cerita bak teumpat laén? Walaupun lagée nyan han geurubah lé nan, karena geuanggap nyan nama Allah boh. Igat nyan sampai nan droe geukher geuh nyan. Kebetulan di gampông nyan na sidroe lamiet nan ikher cit. An-Nasad nyan geukira Allah boh nan geuh nyan. Sabab geuh nyan ihôi An-Nasad gara-gara geupeurubahi lé Allah Taala ngon hi sidroe gulam. Sehingga walaupun geuh nyan ka keumbali keu wujud keu hi asli, han geurubah lé karena geuanggap nyan nama Allah nyang beri. Han geurubah lé. Maka sampai meuninggai geuh nyan terkenal dengan Khairun Nasad. Dan geuh nyan buet kan tukang teunun. Dah han geurubah lé nan nyan sabab geuanggap ata Allah bi, hadiah Allah nyang geuboh nan keu geuh nyan, An-Nasad. Wa fi ba'dil akhbar, dan sabit lam sebahagian khabar-khabar lom daripada Allah, "Inna adna ma asna'u bil alim idza asara syahwata ala mahabbati an ahrumahu laziza munajati." Di lam saboh hadis nyang datang daripada Allah, hadis kudusi na jih, "Inna adna ma asna'u bil alim," sesungguh paling rendah barang yang aku perbuat dengan seorang alim, "idza asara syahwatah," apabila mengutamakan ia akan syahwatnya di atas cinta kepadaku, bahwa aku halangi akannya si alim akan kelazatan munajahku. Nyan hukuman paling rendah. Hukuman paling rendah tanyoe tapeuturot hawa nafsu ketimbang mahabbah kepada Allah. Allah akan geuhalangi tanyoe han meurumpok rasa lazat dalam mahabbah kepada Allah. Wa sata'ti insyaallah kaifiyatu mujahadatin nafsi inda qaulihi laula mayadinun nufus ma tahaqqaqa sairus sairin. Dan lagi akan datang jika kehendak lé Allah, cara-cara melawan nafsu ketika kheun Teungku Musannif, enteuk lam jilid 2 sampai salah. Ketika kheun Musannif, "Laula mayadinun nufus ma tahaqqaqa sairus sairin." Seandainya tidak ada lapangan-lapangan hawa nafsu, sungguh tidak pastilah perjalanan orang-orang yang berjalan. Kalaulah tidak ada tempat bagi nafsu, maka pasti tidak ada orang yang melakukan perjalanan menuju kepada Allah. Pakon na ureuëng nyang melakukan perjalanan menuju kepada Allah? Gara-gara nafsu na tempat. Meunyoe nafsu hana tempat, sungguh orang-orang tidak akan melakukan perjalanan kepada Allah, hana peureulée lawan nambah. Jadi cara melawan nafsu, enteuk bak geupeuleueh kalam hikmat ukeue na geupeugah, yaitu bak kalam hikmat, "Laula mayadinun nufus ma tahaqqaqa sairus sairin." Seandainya tidak ada, kalaulah tidak ada tempat bagi nafsu, sungguh tidak pasti orang-orang akan melakukan perjalanan menuju kepada Allah. Walihadzal makna, karena ini alasan, karihu at-tazwij, membenci oleh mereka itu ulama arif akan mengkawin min ghairi darurah muhaqqaqah, daripada tidak ada darurah yang pasti. Li'annahu innama yaqsudu bidzalika qadha'a syahwatih. Karena bahwa sungguhnya mengkawin hanya saja geukasad dengan demikian mengkawin akan menunai syahwatnya, wa bulugha nikmatih, dan mencapai kegairahannya, wa dzalika fid darar bihi min manzilati sammil qatil. Bermula demikian mengkawin pada memberi kemudaratan dengannya, itu pada posisi racun yang dapat mematikan. Jadi ureuëng-ureuëng nyang ka trok makam mukarrabin hana galak lé mengkawin, karena mengkawin nyan peuturot syahwat, peuturot nafsu. Jadi untuk mencapai kegairahan dan kenikmatan mantong. Nyang ata nyan leubeh mudarat sama lagée racun yang dapat mematikan. Wa qad qalu, dan sungguh kheun lé mereka itu, "Man wafaqa syahwatah adima safwatah." Barang siapa yang cocok akan syahwatnya, barang siapa yang memperturut akan syahwatnya, adima, niscaya kehilangan ia akan pilihannya. Ureuëng nyang muwafaqah droe ngon syahwat, nyan akan gadôh safwah. Safwah bersih. Atau geutanyoe menjadi hamba-hamba pilihan, nyan safwah kheun, bersih até. Ureuëng nyang peuturot syahwat, nyan gadôh kebersihan até geuh nyan. Kheun ba'dhuhum lom, "Man hamma bi syai'in mimma abahahul ilmu taladzzudzan uqiba bi tadyi'il umur wa qaswatil qalbi wa ta'bil hammi bid dunya." Kheun ba'dhuhum, barang siapa hamma bi syai'in, barang siapa memiliki hasrat atau keinginan yang besar dengan sesuatu nibak perkara yang geubolehkan akannya oleh ilmu. Secara lahé ileumèe syariat, ata nyan boleh lagèe meukawen, kan jeuet kan? Secara lahé ileumèe syariat, jeuet meukawen, malah geusunatkan. Nah, kadang-kadang trok bak tingkat wajéb, nyoe ka trok tingkat darurat. Barangkasoe mantong memiliki hasrat yang tinggi dengan sesuatu nibak yang geubolehkan oleh ilmu zahir syariat, yang memiliki hasrat nyan karena untuk meulazat-lazat. Uqiba bitadyi'il umur. Orang tersebut akan dihukumkan dengan sia-sia umur, wa qaswatil qalbi, dan kreueh até, wa ta'bil hammi bid dunya, dan letih hasrat atau keinginan dengan dunia. Hék tanyoe bak peuseutôt dunia. Jadi lam doa kan geulakée, "Ya Allah, la taj'alid dunya akbara hammina." Bèk neupeugét keu donya nyoe sebagai yang paling rayeuk daripada perkara yang menyusahkan geutanyoe. Karena ada saat hasrat kepada sesuatu meunyoe hana trok, menyusahkan. Hasrat yang tinggi kepada dunia, meunyoe gohlom trok, menyusahkan. Jadi bèk jeuet keu perkara yang menyusahkan geutanyoe bak mencari dunia. Beumenyusahkan geutanyoe bak mencari akhirat. Maka lam doa kan talakée, "Allahumma la taj'alid dunya akbara hammina." Jadi memang lagèe nyang geupeugah lé ulama sufi, peugah barangkasoe mantong yang memiliki himmah atau hasrat yang tinggi sesuatu yang geubolehkan lé ilmu zahir karena untuk taladzud, nyan akan geuhuköm lé Allah sia-sia umu, kreueh até dan hék, hék péng po raya-raya bak peulet dunia. Wa qala Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu an, "Salasun man talabahun faqad rakana ila dunya." Kheun Abu Sulaiman Ad-Darani, lhèe peukara, barang siapa mencari akan lhèe peukara nyan, maka sungguh telah cenderung hati kepada dunia. Pertama, man talaba ma'asyan, orang yang mencari penghidupan, au tazawwaja imra'atan, atau kawin ngon ureueng inong, au katabal hadis, atau menulis hadis. Nyan lagèe lôn peugah baroe, ha. Ha, nyan laén-laén nan. Maksud menulis hadis, nyoe karena nyang marit nyoe masa awai, awai gohlom na kitab geutanyoe beuet, ureueng jameun geujak beuet, geujak beuet hadis. Geujak bak gurèe-gurèe nyang riwayat hadis, nyang hafai hadis puluhan ribu atau ratusan ribu, geutuléh sebagai ileumèe. Ha, ka kheun katabal hadis. Jadi, peusibok droe ngon fikih, peusibok droe ngon hadis, nyan meukawen, mencari penghidupan udeb, nyan termasuk cenderung kepada dunia. Dan Nabi kan geuakui cit nyan dunia kah? Karena wahai Nabi, dicintakan kepada lôn akan dunia kalian, salah saboh jih termasuk meukawen. Sabab sesuatu yang dapat melalaikan geutanyoe jauh daripada Allah, mandum dunia. Man keu tergantung bak ék takeundali ngon han ék takeundali sagai. Ureueng nyang ka trok makam arifin, pulom ureueng nyan ka geumahabbah, geusayang lé Allah, nyan na cara bak Allah. Makajih, lagèe lôn peugah baroesa, meunyoe ureueng ka beutôi-beutôi mahabbah, cinta Allah keu ureueng nyan, ureueng nyan cinta keu Allah, peue mantong nyang meurintangi ureueng nyan geumusnahkan mandum. Maka dalam saboh hadis nyang meunyoe lôn ka brat that lôn cinta keupada hamba, akan lôn peumaté aneuk jih dan lôn peumaté peurumoh dan lôn peumusnah ubena harta. Jadi dak ureueng ka lheueh meukawen jeuet cit jeuet keu wali. Man ban saat gobnyan jeuet keu wali, nyang keuh ubena harta-harta nyang menduakan cinta Allah keu gobnyan mandum geuhilangkan lé Allah. Jadi na cara droe. Jadi, geutanyoe han jeuet muskil nyan. Jadi, geutanyoe tugaih beramal. Takarub kepada Allah. Takarub kepada Allah, oleh peubuet amalan fardu, takarub dengan amalan sunat. Itu Allah ka geutu'oh keudroe kiban meunyoe teukeudi geutanyoe keuneuk cok keu hamba pilihan. Oh, laman. Wa qala, dan kheun soe lom, kheun Abu Sulaiman Darani lom, "Ma ra'aitu ahadan min ashabina tazawwaja." Hana lôn kalon akan seseorang pun daripada ashab kamoe nyang berkawin. Fasabata ala martabatih, maka tetap ateueh martabatnya. Ubena lôn kalon nyang ka meukawen dari ngon lôn, kheun Abu Sulaiman, hana tetap lé ateueh martabat droe. Mandum treun glah. Nyang beurokon ngon nyan lam makam, menuju kepada Allah, ka tingkatan ngon nyan, martabat ngon nyan ka tinggi, gara-gara meukawen ka treun glah. Hai teuneungi lé. Emang lagèe nyan bak kenyataan kan? Wa kana Ibrahim bin Adham radhiyallahu an yaqulu, dan ada Ibrahim bin Adham radhiyallahu an berkata ia, "Man ta'awwada akhadhan nisa la yuflih." Barang siapa membiasakan, ta'awwadan, tapeuadat. Barang siapa membiasakan akan fa ureueng inong, tidak akan mendapat keberuntungan. Makna biasa fa ureuëng inong geumeukawen. Memang lheueh meukawen geubiasa bak fa nyan. Nah, ina fa laén man. Makna ta'awwada nyan alafa, meujinak-jinak, meuseunang-seunang. Tapeubiasa meuseunang-seunang ngon fa ureuëng inong, nyan kinayah kepada meukawen. Nyan la yuflih, tidak akan mendapat keberuntungan. Han beruntung trok kepada dekat ngon Allah. Karena ka dekat ngon fa, berarti dekat ngon Allah lom. Wa qila li ba'dihim, dan ditanyakan orang bak ba'dhum, "Lima la tatazawwaj? Kenapa engkau tidak kawin? Ha, kenapa masih jomblo dan tidak kawin?" Faqala, maka jawab ba'dhum, "Al mar'ah la tasluh illa lirijal." Perempuan itu tidak pantas kecuali bagi laki-laki. "Wa ana ma balagtu mablagha rijal, aku belum sampai akan derajat orang laki-laki." Rijal nyang maksud inoe ureuëng nyang sempurna kedewasaan dalam rohani gobnyan menuju kepada Allah. Ureuëng nyang ka sempurna rohani gobnyan, batin gobnyan dekat kepada Allah, nyan rijal kheun. Jadi nyang pantas keu ureuëng inong keu rijal, kan hana geuanggap droe keu rijal lom. Ilôn mantong bencong lam hai nyan, hana cocok meukawen ngon ureuëng inong bukan. Nyoe keu ureuëng agam bak na alat kelamin tu, agam lam persoalan sufi. Ureuëng agam lam sufi nyang keu ureuëng nyang ka trok makam muqarrabin. Summa fihi min muqabalati amri ghairihi wa min mura'ati tawfiyati huquqihi wa mu'anati akhlaqihi wa ittiba'i mardatihi ma yusyawwishu 'alal murid haluh. Kemudian padanya meukawen, min muqabalati amri ghairihi, pane persoalan, permasalahan atau problem bak meukawen, min muqabalati amri ghairihi. Pertama, memikul perkara lainnya seorang. Watée bak meukawen, nyoe barokon tapike droe, nyoe ka pike keu inong. Watée lheueh na aneuk ka tapike aneuk. Nyoe barokon pruet droe tapike, nyoe ka tapike pruet ureuëng laén. Ka na pruet inong, na pruet aneuk. Na saboh, dua, lhée, hingga seterus jih. Nyan banmandum problem. Wa min mura'ati tawfiyati huquqih, dan daripada harus menjaga untuk menyempurnakan hak-haknya. Hak tanyoe sebagai suami. Nyoe saboh payah tawoe, meunyoe na dua boh ka payah woe bayoh lom, nyan ka habéh watée bak woe-woe nyan. Hana thée jak uroe bak tawoe-woe nyan. Wa mu'anati akhlaqih, dan mu'anah, mu'anah arti membantu segala perilaku atau akhlak-akhlaknya. Tapeutimang akhlak, tamu'anah, mu'anahan, peue makna, membantu atau menghadapi. Tahadapi akhlak, akhlak tanyoe tawoe bak ureuëng inong nyoe kiban akhlak, tawoe bak ureuëng inong jih kiban akhlak. Nyan habéh watée bak taatô-atô taseutèl ata nyan. Wattiba' mardhatih, mengikuti keridaannya, itu barang yang dapat ipeukaco ateueh si murid akan halnya. Nyan mandum jeuet kaco hal teuh. Ban taneuk baca wirid, meuseu nyoe gohlom tabaca wirid, ka iklik aneuk. Ban taneuk baca wirid, ka ikheun lé inong, "Hai inoe hak gohlom nak beulanja." Ha, wak im sapeue meurumpok lé keuneuk buet. Maka jih lé ureuëng-ureuëng nyang ka peutoe-peutoe droe ngon Allah, geuanggap nyan peunghalang rintangan keu gobnyan. Nyang ka lheueh meukawen, bèk reuncana lé cre. Meukawen reuncana. Nyang peugah keu nyang gohlom. Pakon meukawen nyan geujadikan sebagai peunghalang ureuëng nyoe, karena lam meukawen nyan na persoalan-persoalan nyang membuat wih-weueh ateueh si murid. Toh peukara nyan nyang keuh min muqabalati amri ghairi, mura'ati tawfiyati huquqi, mu'anati akhlaqih, wattiba'i mardhatih. Nyan awai geubayan, summa fihi ma yusyawwishu 'alal murid. Geubayan teut, pane ma yusyawwishu 'alal murid, min muqabalati amri ghairi, mura'ati tawfiyati huquqih, mu'anati akhlaqih, wattiba'i mardhatih. Bak peuseunang na, tanyoe peuseunang aneuk, peuseunang peurumoh. Meunan cit peurumoh peuseunang lakoe. Nyan mandum peukara nyang yusyawwis 'alal murid halah. Dapat dipeukaco ateueh si murid akan hal si murid. Wa yaqduru 'alaihi waqtuh, dan dapat meukeudeu, keuruh di ateueh nyan si murid oleh watée nyan si murid. Wa qad kana lahu fi mu'anati amri nafsih a'zam syaghil min an tandhafa ila nafsih nafsun ukhra. Dan padahal ada bagi si murid pada melawan atau menjaga, pada menolong atau menjaga perkara nafsunya leubeh rayeuk, seurayeuk-rayeuk nyang menyibukkan si murid daripada bahwa meutamah kepada dirinya si murid akan nafsu nyang laén lom. Jadi, yoh sidroe mantong hék bak takendali nafsu droe, ka meutamah nafsu laén lom, nafsu inong, ka meutamah nafsu aneuk lom. Ha, maka jih geuhindari ureuëng nyan. Dum sidroe mantong membujang hék teuh bak takendali untuk perkara nafsu droe teuh. Termasuk nyan a'zam syaghil, seurayeuk-rayeuk nyang dapat menyibukkan geutanyoe. Peulom ka meujampu, tandhaf nyan ka meuidhafah, ka meujampu, ka meutamah kepada nafsunya akan nafsu nyang laén. Ma'a ma yatasallat 'ala batinih min khaufil faqri wa mahabbatil jama' wal mana'. Ditamah lagi, nyang tamah lom. Ditambah lagi barang nyang mengerasi, menguasai ateueh baténnya si murid nibak yo keu gasien. Wa mahabbatil jama', dan galak beumeutamon harta, wal mana', dan melindungi atau membela, membela harta bèk icok lé gob. Tamah ngon ata nyan lom, bak tajaga harta di bèk icok lé ureueng, bak tausaha beuleu, sabab teuingat keu aneuk, teuingat keu ureueng inong, aneuk pih ka meutamah laju, bak tamita tajamak-jamak ata nyan, yo keu gasien. Nyan mandum peukara nyang meupeumbimbang até tanyoe, ipeubimbang até tanyoe sehingga jiôh daripada trok keupada Allah. Nyang keuh nyang maksud haba nyang teuh geupeugah lé Ibrahim bin Adham, ureueng nyang ka seunang keu fa ureueng inong han akan mendapat keberuntungan. Karena hai tem ka seunang rot na, han pok lé seunang laén. Sabab ijeuet keu tukang beulalo tanyoe. Até droe teuh hék bak taatô, meutamah taatô até ureueng laén. Alian meutamah ngon sifeuet-sifeuet nyang mengerasi bak batén tanyoe, yo keu gasien, galak bak peusaho harta, alian melindungi ata nyang kana. Nyan mandum sesuatu nyang dapat mengerasi ateueh batén geutanyoe. Wa ma yartakibuhu bisababi zalika minat ta'wilat wa rukhas. Dan barang-barang yang ditunggangi atau dikerjakan lé si murid akan nyan barang dengan sebab demikian, nibak ta'wilat dan rukhas. Alai meutamah lom tapeubuet buet nyang na dispensasi agama nyang barô han geubi peubuet. Kana? Sabab tanyoe kadang keuluwarga teuingat, hai geupeugah lam kitab nyoe kon, kana aneuk ka iklik nyoe kon uzur jamaah, ka hana jak meuseujid lé sigoe. Singoh kana uzur laén, trok bak Jumat kadang hana tajak lé. Ha, kana uzur, nyan ta'wilat, rukhsah-rukhsah lam agama ka tapeubuet mandum sabab tanyoe ka sibuk. Nyang padahai ilikot baroe teumasok hana adab nyoe peubuet tanyang kah? Peubuet rukhsah dan ta'wil-ta'wil nyan ka hana adab ah. Nyoe baroe kon nyoe lom meukawen nyoe hantom pernah tinggai jamaah. Óh lheueh meukawen, kana alasan sabab teuingat nyoe kon uzur jamaah. Uzur jamaah. Nyan mamandum meutamah lom ngon ata nyan, nyan mamandum wa dzalika kulluh, mamandum ata nyan mudaddun li halil murid. Kontradiksi bagi hal murid. Nyang nama jih geutanyoe ureueng ka tareuncana untuk keumbali keupada Allah, han mungken talakukan meunyoe tanyoe disibukkan ngon peukara-peukara nyang geupeugah saat nyoe. Wa qad qalu, dan sungguh geukheun lé mereka itu lom, "Idza tazawwaja sufi faqad rakibas safinah." Apabila geumeukawen lé ureueng sufi, maka sungguh telah mengarungi ia akan bahtera. Fa idza wulida lahu, maka apabila dilahirkan anak bagi ureueng sufi, faqad gharaqat safinah, maka sungguh telah karamlah bahtera tersebut. Ureueng sufi meunyoe geumeukawen, meunyoe gohlom meukawen mantong darat, seulamat geuh nyan. Tapi meunyoe ka geumeukawen nyan ka geujak bak teungoh laôt ngon bot. Meunan lahé aneuk, nyan bot-bot nyan ka karam. Han trok lé bak tujuan na. Oh. Hanya seumangat keu nyang gohlom-gohlom kawen. Man, mereka ada kawen, cuman dia peugah man. Ha, mungkin sian. Iji kan cara Allah macam-macam cara. Geutanyoe nyang ka lheueh meukawen, tajaga hak-hak mantong. Tapeutimang hak, taanggap nyan ibadat cit kan. Tapeutimang aneuk nyan kan ibadat cit. Di cara ibadat, ibadat untuk trok mendekat kepada Allah le-le cara. Nyoe teungoh geupeugah lé, meukawen nyan pajoh makanan nyang sesuai syahwat selera, meukawen juga termasuk perkara-perkara yang dapat menghalangi si murid trok kepada maksud. Kon hanjeuet meukawen. Bunoe keunan buah ateueh meunyoe hana darurat nyang pasti. Bèk sampai meukawen karena meu-eu. Ha, karena igok meukawen awak politik meukawen ni, tanya pulom. Ha, karena nyan meukawen. Karena saboh macam tu, ia ada keu maté BL. Maté BL pakai BK. Nyoe ho ka seumangat masalah nyang teuma. Tapi ka teungoh kureueng ka jeuet nyoe lé. Teungoh tabaca lom. Wallahu a'lam.